Зоя Петровна уонна Александр Прокопьевич Оттон бүгүн аан бастатан туран эдьиийим курдук иһин Зояны олох бу төрөөбүт күҥүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Ааскы сандал үчүгэй баа күн төрөөбүт эбиккин. Ол иһин итиитик аламаҕай майгылаах үтүө маанын талбар хотоҥҥун дьэ билигин кырдьык оннук эбит. Уонна оттон манна даҕатан эттэххэ бу манна көстөн ааһыаҕа ити ырыабына бу кэмҥэттэн ити Сунтаар улахан ырыаһыттара Саргын Баҕатаан диэн уонна ким табаарыстаргыт фамилията ким диэн ити Уйбаан Иван Аммосов Ити Иван Аммосов Биирдэрэ биирдэрэ Никифоров Этэ укунан Афанасий диэн билигин уларыйан аата. Саргын Баҕатаан Арыылаах уола диэн буолбутаан уларыйа. Онон ити үрдээх ити байаан үлэтин кэннитэн ити ырыаны тойугу тарҕата сылдьар дьоннор кэлэн эһиги табаарыстаргыт кэлэн ровно чаайдаан аастылар. Уоннаттан Зоя Петровнаны эҕэрдэлээн аастылар. Наһаа үчүгэй. Онно. Уйбааныҥ ити Кытайга бараһын куоталаан Гран-при уонна Татарстаҥҥа эмиэ Гран-при буолан Казаньга. Ыдьыбыт Казань куораттарга. Вот. Үрдээх ырыһыттар. Үрдээх ырыһыттар кэлэн аастылар. Онно мин эмиэ көҕүн көттө көппө оҕоргуо диэбиккэ дылы эмиэ ыллаһан итэҕэрдэлээтибит. Онон үрдээх үчүгэй баҕайы ханыахха. Саргын баҕатаан элбэх баҕайы ырыалаах. Элбэх баҕайы ырыалаах. Бэйэтэ авторскай. Ону ити Үөһээ Бүлүү концерыгар, баяниста концерттарыгар баран иһэллэр. Баран тэрийэн, ону салайан ыыта баран иһэр. Баран иһэллэр. Өптөтүү диэтэн туран, эһиги бииргэ бу үрдээх үтүө мааны олоҕу олорон кэллигит, ону дьон эргэ барыта билэллэр. Ол туһунан бэйэҕит кэпсиэххит. Онон чэ Аан бастатан туран бу далбар хотоммутуттан Туойа Петровнаттан бу олоҕун-дьаһаҕын туһунан уонна ити эһиги бары истэ-билэ сылдьа, көрө сылдьаҕыт маннык передачалары ыытарбытын онон ол курдук эмиэ ити биир былаанынан барар биһиэнэ барыта ону ити төрүттэргитин төһө кыалларынан эһэлэргитин эбэлэргитин билэргитинэн кэпсээриҥ онтон кэпсээн оҕото төрүттэргит уустаргыт онтон оҕо ааспытынан хайдах оскуолаҕа үөрэнэ ааспыккытынан дьиҥ олоххут дьаһаххыт ити кэрдиис кэмнэринэн арый бэттэххэ иһэринэн тэһэргиэххит эмиэ эмиэ дьон эһэлин курдук онон ча аан бастатан туран Зоя Петровнаттан Саҕалыыргар көрдөһөбүт уонна дьэ кэрэ кэпсээҥҥин, сэргэх сэһэҥҥин саҕалаан кээһэргэр көрдөһөбүт. Ото мин Көтүрдээххэ 70 сыллааҕыта оруобуна бу күҥҥэ төрөөбүппүн. Ээ, үбүлүөй үбүлүөй өссө эбит. Үбүлүөйнэй 70 саас. Ким Уйгана Мария Хапроновна уонна ким оттон мин биирбин сааспын ааһарыттахпына аҕам Воскресин Бүөтүр Даниловы кытары ийэм холбоспута икки оҕолоох чүөчэни аҕабыт кэргэн ылбытаттан онон былааны биһиги кып-кырабытыттан аҕабытын Воскресин Бүөтүр Даниловы биһиги аҕабыт диэн кини наһаа үчүгэй майгылаах биһигити Холобурун икки туора кыргыттар буоллахпыт дии, олору кини отой туора көрбөккө, биирдэ мөхпөххө, наһаа үчүгэйдик саныыбыт биһиги аҕабытын уонна итиирдик кымнаҕас, итиирдик киһиэхэ ийэбит түбэспититтэн наһаа махтанабыт аҕабытыгар, аҕабытын куруук биһиги наһаа үлэһит этэ барахсан аҥаардас ол били тракторист Этэ үйэтигэр ити көтөрдөөҕү көтөрдөөххө онно түөрт үс хотон баар этэ. Уопсай хотоннор ынырыктаах улахан сүөһү оҕо буолааччы тобус толору. Оччоҕута ханна тыраахтара түүҥҥэ дылы биһи таххаммыт кып-кыра оҕолор аҕабыт тыраахтара тыаһыыр дуу суох дуу диэн таххан иһиллээччибит аспытын бэлэмнээрибит. Оо дьэ хараҕа сырдаттан биһи утуйардахпытына от тиэйэ барар уонна ол дьэ көтөрдөөх хотутуттаан иҥин дьэ ол күнү быһа от тиэйэн таххааччы. Уонна оттон Онон улахан махталлаахпыт аҕабытыгар. Оттон ийэбит диэн ийэбит барахсан эмиэ сүрдээх туох киһи этэ. Дьон боҕону аһатан, бэйэтэ эдэригэр дояркалаан, онтон кэлин кулууп остуораһынан үлэлээбитэ. Маарыйа барахсан дьэ наһаа да ыалдьытымсах этэ. Ону да батаҥҥыт эһиги эмиэ сүрдээх ыалдьытымсах ыалгыт ээ. Маарыйа барахсан туох баа көтөрдөөҕүнэн ааспыт, сылдьыбыт, хоммук киһи барыта киниэхэ аараах киниэхэ хонон. Бары наһаа махтаналлар уонна киниэхэ чайдаан. Угулук буоллун бары таарыйар командировочнайдар кэлэн хоноллор. Дьону уже биһиги туох курдук иһит сууйааччылар дьэ элбэх иһити сууйааччы Дьэ уйбут буолуохтааххыт аа. Остуолу хомуйбут буолуох. Уонна Хомуйаат даҕаны аны киһи кэллэ да хаттаан. Оннук уонна постоянно Кини куруук сайын быппахтаах буолар, ону туохха, ону биһиги көтөрдөөхтөрбүт, ыалларбыт кэлэ-бара иһиммиир Маайа быппаҕа баар диэн иһэн аһааччылар куруук. Оннук. Бээлэри дьиэлэригэр быппахтаахтара буолуо да буоллар, онно ийэбит биһиэнэ быппаҕа биэдэрэннээн, бааҕынаан куруук баар буолааччы. Ийэбит. Мин дьиҥинэн ол быычыкаа сылдьаммын ыһыртахпына Уйбаныап Былатыан диэн эһэм бииргэ төрөөбүт быраатыгар иитэ биэрбиттэр. Чэмиигин икки кыыстан оттоо биирдэрин ийэм билэ ол ол таайым буоллаҕына биир уоллааҕын аһааҕа дэҥнэнэн өлбүт үһү этэ Ол иһин ким Хабырыллайа Мааппа диэн кэргэннээх этэ үчүгэй баҕайы тетя Кып-кыракый, наһаа эйэҕэс, наһаа ымнаҕас, наһаа үчүгэй кэргэннээх этэ. Ол ол Былатыан буоллаҕына сүрдээх ырыаһыт этэ. Кини куруук сүөһү бостуктуур быһыылаах этэ, ол мин миигин туохха дьаҕарыга эҥин илдьэн дьаҕары буолуо дуо кимитэ. Хамыл хамыл хамылкаан. Хамылкаан диэн баар дии. Диэн. Дьараҕа. Э дьараҕа. Дьараҕа онно сүөһү манааччы үүрэн барааччы үүрэн отто бостуук буолааччы. Онно эмиэ сыыр үрдүөр олорон көтөҕөн олорон ырыа боҕону ыллааччы ону өйдүүбүн мин. Кыраһыртахпына. Ол кып-кыра киһини атыгар олордон илдьэ барар эбит уонна ол миигин онно илдьэ сылдьар этэ. Ол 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 дьиҥинэн мин кинилэргэ хаалан хаалыаҕа эбиппин ону буоллаҕына хаҥа хаама сылдьаарым биирбин иҥин отто хаҥа туолартаан буолуо түптэҕэ түһэн хаалбыппын өлө өлө сыспыппын инньэ гынаммын балыыһаҕа сытаммын кыттахпын ким Хапытыанаба Агапия Степановна улахан махталлаахпын кини миигин эмтээбит үһү уонна ол ол таайым барахсан бу миэхэ оҕо турбат ыалабы ээ киһитэ эбиппин арааһа онон оҕоҕун төттөрү ыл диэбит ийэбин ол иһин миин ол балыыһаҕа ол өр элээҥҥэ сытаахтаабыппын онтон атахайыаҕа ийэм ыллаҕа диэн онон ийэбэр кэлбиппин төттөрү оттон биһиги ийэбитигэр алтабыт бииргэ төрөөбүттэр Ами улахаммыт эдьиийбит Домна Васильевна, онтон мин, онтон Болуодьа. Болуодьа барахсан эмиэ дьэ наһаа ымнаҕас, наһаа үчүгэй оҕо этэ. Мин табаарыһым этэ дьэ. Болуодьа барахсан. 32 сааһыгар барахтаабыта. Ол кини биһигити батыһан былаагаҕа баран наһаа үчүгэйдик үөрэнэн кыһыл дипломнаах үөрэҕин бүтэрэн кэлбитэ. Ону отой мин тылбыттан хаһан да таккааччыта буол барахсан. Наһаа көнө үчүгэй этэ. Оннук ээ. Уонна онтон ол ити Светлана Петровналыын ыал буоланнар икки уол оҕолоохтор үчүгэй баҕайы уолаттар бааллар. Оннук ээ. Биир, биир уоллара Владик Владимирович ГАИ начальнигынан өр сылларга үлэлээн баран билигин полицияҕа үлэлии сылдьар. Онтон иккис уола Петикка Опар бэйэтэ үрдүк үөрэхтээх механик. Оннук. Онтон Оттон Һааска Баскачин, хаамай элбэх оҕолоох уолбут. Ол ким Баскачна Марус, Марусаны кытары ыал буоланнар биэс оҕолоохтор. Оҕолор этэҥҥэ бары биир эрэ кыыс ыал буолта уонна ыаллар, элбэх сиэннээхтэр, үчүгэй олороллор. Ааска билигин тугу үлэлиирий? Ааска билигин пенсияҕа олорор үйэтигэр вот эти электростанция үлэлээбитэ. Кэлин оҥхойго көһөн кэлэн баран өр сылларга онтон билигин пенсияҕа сылдьар. Үлэлээбэт. Онтон биир уолбутун кэлэр Анньыына Пааска диэн биир уолбутун ыалга иитийэх биэрбитэ. Тоҕо диэтэххэ ол кимнээх Апанасий Никитичтээххэ ол кинилэр өр сылларга кыайан оҕоломмокко мин боҕо буолбуттара этэ ону ол били ийэм барахсан аһынан оруонна биир кэмҥэ роддомҥа оҕоломмуттар этилэр ону ол көрдөө да көрдөө буолбутун иһин ийэм аһынан биэрэн кээспит этэ. Онтукайдара оттон оҕо төрдө буолан барахсан билигин электростанцияҕа өр сылларга үлэлээн, дьоһуннаах үлэлии сылдьар оҕобут. Уонна хаамай кырабыт Һылаабыт Баскачин үс уоллаах уонна өссө кэлин Иккис кэргэнигэр Кузьмина Мааппа диэҥҥэ уоллаах кыстаахтар, онон барыта биэс оҕолоох этэ. Оттон кини ол бу эмиэ үлэҕэ үлэлээн сылдьан баран ыалдьан бараахтаабыта дойдуттан. Оҕолоро билигин улахан уолаттар ото үлэһиттэр. Кыралар оттон Моппу Моппу диэбит от кийииппитин Моппуга икки оҕо кыралар. Быйыл улахан это уоллара 11 класс, онтон кыра кыыс кыра. Битигирдик оттон мин бииргэ төрөөбүттэрим. Онтон эһэбит барахсан Хоппуруон диэн оҕонньор оҕонньор диибин от эһэбин. Ол барахсан эмиэ үрдээх туох улахан иҥин көрүҥнээх, дьоһуннаах оҕонньор этэ. Эһэбин кытары мин балыктыы иҥин куруук миигин батыһыннара сылдьааччы. Ону балыктыан кэлэн иһэн ыалдьыбыта били инсультаабыт быһыылаах санаатахха. Ол инсультаах сылдьан били кыайан балыгы кыайан сүкпэт буолан миэхэ сүктэрэр тымтайга ону мин кыра баҕайы буоллаҕым дии улахан батымтайы сүгэн иһэн били балыктаах иһэрэммин силистэн иҥнэн оһуттахпына балыгым иннибэр кэлэн ону хомуйар буду өйдүүбүт оннук уонна былыттан муҥнааҕа эмиэ саныыбын тоҕо диэтэххинэ эмиэ ыырынан ыалдьан өлбүтэ ол кини куруук эмиэ миин батыһыннара сылдьарын дьикти баҕайытык Ити хоппуруоннаах Тарасым быдыга олорбуттар быһыылаах. Ааһа оннук быһыылаах. Тарастыҥ бытыгар хоппуруон өтөҕө диэн баар. Улахан өтөх баар. Арыылаах диэки бар. Онтон ол онно били бисиэнньэ боҕону оттуу сылдьан бисиэнньэни эрэ билэ кыайан аһаабат буоллаа дии ол иһин бисиэнньэ Ону мин ол бисиэнньэтигэр ымсыыран бөҕө буоламмын, ол уонна үксүн бисиэнньэтин барытын мин сиэн кэлэбин быһыылаах олохтуу оттоһо сылдьан сүгээхтиир иҥиннии чоо кып-кыра киһи буолуо буоллаҕа диэн оннук оннук сылдьан ол барахсаттары билигин санаан аастахха оннук оттон ханна даҕаны биллибэккэ эҥин бараахтаатылар кинилэр. Ийэм барахсан оттон ол эмиэ наһаа ыарахан олоҕу дьиҥинэн туохтаабыт бииргэ төрөөбүттэрэ ийэтэ уонна икки быраат икки кыыс уонна уол быһыылаахтар эмиэ ол били сут дьылга өлбүттэр кини тоҕус саастааҕар тулаайах хаалбыт Ону аҕата онно манна сылдьан илдьэ сылдьан ити улаатыннаран киһи хара оҥорон быһыы баччааҥҥа дылы буолуоробут дьэ ыйаахпытыгар. Оннук уонна уоннаттан Оскуоланы оскуолаҕа Боотулуга үөрэммитим. Уонна Прокопий Степановичтаахха иҥин олорон, Быралгылаахха олорон иҥин сылдьыбытым. Уонна үксүн Чентиннаахха олорон оскуоланы бүтэрбитим. Комсомольскай тэрилтэҕэлэргэ үлэлээн иҥин оскуоланы бүтэрэн бараммыт, Көтөрдөөххө бары таххаммыт тайааккалаабыппыт. Уонна комсомольскай бары бииргэ таххаммыт наһаа үчүгэйдик сылдьан туох боҕону арааһынай культурнай үлэ боҕону ыытан иҥин дьэ онно наһаа үчүгэйдик үлэлии сылдьаммын үөрэххэ барбытым уонна оттон зоотехник Благовещенскай дааҕы сельскохозяйственнай институту бүтэрэн кэлэн бараммыт Боотулууга кэлэн үлэлээн, оттон хаһыс курска сылдьаммытыгар буоллубут этэ, иккис курска сылдьаммыт этэ ыллаахха Һааскалыы кытары ыал буоламмыт, ото икки кыыстаахпыт. Уонна ото ону чэ Һааска бэйэтэ кэпсиэ кыргыттарын. Уоннаттан Ити көтөрдөөххө Комсомольскай бригадаҕа үлэлээһи дьиэппит диэтиҥ дии. Онно үрдээх элбэх буолу үлэлээһи дьиэбиккит дии. Онно элбэх, элбэх баҕайы Ол кыргыттар кимнээх үлэлээһи дьиэбиттэрэй? Уйгурова Анна Ивановна, Григорьева Нюта, Герасимова Валя уонна кимнээх бааллар этиэ ити ким Көтөрдөөхтөр боҕо. Көтөрдөөхтөр боҕо элбэхпит уонна Дуунньа. Яковлева. Яковлева Дуунньа. Түөппүйэ Бааска, эҥин элбэх баҕайы этибит. Түөппүйэ Миисэ барахсан. Доҕоро Гоша, эҥин үлэлии сылдьан оттон бараахтаабыта дии. Көтөрдөөх ити кэмҥэ дьэ сайдан боҕо. Онно Ыччат боҕо. Бэйэҕит балыыһалааххыт, лааппылааххыт, кулууптааххыт. Кулууптаахпыт, кулууппутугар киһи аайы түмсэ түһэммит, дьэ оонньуу көр боҕу буолааччыбыт. Уонна хайын хайылыкка сылдьаммыт туохтуу волейболлуу диэммит мээчикпитин тутаммыт хочоттон көтөрдөөххө кэлэн волейболлаан барааччыбыт иҥин чэ наһаа үчүгэйдик кыдьыыппыт уонна Ото билигин дэҥҥэ көрсүһэммит күлүү-үөрүү буолабыт эмиэ үчүгэй баҕайы, наһаа үчүгэй кэмнэрбит ааспыттара онно. Эдэр саас. Эдэр саас диэн. Уонна уон Дьаакылова Маайа, Хабырыллыева Маайа эҥин буоламмыт бары үлэлээппит. Уонна өссө кимнээх элбэх этибитчэ. Хакаров Кристопиэл Степанович барахсан таһаартаабыта биһигити били комсомольскай путевканы диэн уон кылааһы бүтэрбиппит кэнниттэн комсомольскай кэскил комсомольскай тэрилтэ тэрийэн онно таһаартаабыта. Онно биһиги бу хороҕо кэлэммит куоталаһар этибит. Онно бастааччыбыт иһин оттон онно били бастыҥ дайааккалары кытары бэйэ-бэйэбит туттарыта туохтаһаммыт куоталаһыы боҕо Куоталаһыы боҕо боҕоччолорго. Оо, ол аҕаны үлэ боҕото биһи. Үлэ да боҕото буолуо уонна уонна арааһынай тэрил били мунньахтар ол бу туох боҕо буолааччы куруук. Оонньуу көрдө баар Оонньуу көрдө боҕо буолааччы. Ол аҕаны массыына диэн суох, грузовой массыына көһүннэҕинэ биһиэхэ улахан үөрүү. Оннук. Көтөрдөөхтөн билигин эбитэ буоллун, оо, дьэ тугун итиннэ бараллара буолуой диэти биһиги көтөрдөөхтөн таансылыы хатыы кэлэбит, хатыы барабыт. Оннук. Түүн түүн төннөбүт уонна баран иһэммит уолаттарбытын барахсаттары баран иһэммит этэбит дьэ биһиэхэ ынах ыырбытыгар көмөлөһөөрүҥ эрэ диэн ону дьэ кимиэхэ ким көмөлөһөрүн онно аахсааччыбыт. Да, Утуйан хаалыахтара диэн биир уол бастакылыыр. Онтон биһиги бары барабыт, ол кэннибититтэн ким эрэ эмиэ утуйар эмиэ биир уол эмиэ маннааччы кэнники кэлэр. Оннук иҥин хаарга һынньанаммыт диэбит тиэрэ түөммүт онно ытабыт иҥин Уонна биир туга дьээбэтэ диэн баар станция баран баран. Эн бүгүн хайаан даҕаны хайа эрэ уолу көрсөн ээ туохтааҥҥын бүгүн ол кинини кытары сылдьаҕын уонна киэһэ биһигити онно туохха иттэрэҕин диэн көтөрдөөххө төннөргө тиэхиньикэ көрдөөччү. Оннук. Оннук буо. Оннук ол хата наһаа үчүгэйдик кырдьыбыппыт. Уйбаан Степанович онтон биригэдьиир этэ. Аҕынаанап. Уйбаан кэлэн этэр ити туох тураахтыра массыыната кэлэ сылдьыбыта буолла диир. Биһигитэ түүн аҕалан бараннар төннөр буоллахтара дии барахсытта. Оннук. Наһаа үчүгэйдик кырдьыйбыт. Тыннаны онтон оттоол үөрэххэ бараммыт үөрэххэ туһунан эмиэ онно доҕоттор боҕото. Онтон кэлэн онтон бу Боотулуга кэлэн үлэлии сылдьыбыппыт, онтон Көтүрдээххэ таххыбыппыт. Ону Һаасканы миэстэ булан инженер үөрэхтээх, үрдүк үөрэхтээх киһи наада буолбутун иһин манна сытыаҥ дуо, бар да бар диэн бэйэтэ даҕаны барбыта. Ол барбытын кэннэ Никита Баһылаевич дириэктэр этэ, уонна этэ Һааска кэлиэҕэ эн барыма баһаалыста диэн боҕом иһиттэн көрдөһөөт төннөн кэлиэҕэ диир. Эн барбатаххына кэлиэҕэ диир. Ону хайдах онно олоруохпунуй онон. Уонна Нработлуга наһаа ынырыгыадьар этим. Дии онтон бу дойдуну булан бараммын аматыйан вот тэҥҥэ баччааҥҥа тылы олоробун тоҕо диэтэххэ наһаа улаханнык ыалдьар киһи уларытара туох эбит диэн эбит. Көмөлөөх курдук. Көмөлөөх курдук эбит. Ити былыргыттан баара этиитин. Интириэһинэй баҕайы. Оттон сан заданиянан игин биримээн өллө диэбит киһилэрэ тиллибитим. Тиллэн буоларабын. Оннук ээ. Онон отто бэккэ наһаа үчүгдүк үлэлээн хамсаан, бу манна кэлэммит туох үлэ боҕо үлэлээн, хаатаханиктаан баччааҥҥа дылы. Уонна хас сыллаахха уурайбыппыт бүппүппүт үлэлээн. Икки бииргэ уурайбыккыт Иккиэн бииргэ бары бииргэ уурайбыппыт. Наһаа үчүгэйдик үлэлээбиппит. Ол дьоннорум диэн наһаа үчүгэй дьоннор, бииргэ үлэлээбит дьоннорум. Уопсайынан папабыт 92 сылтан дириэктэрдээн. Кооператив. Кооператив. Ону өргө дылы иһин соһоотаабыппыт, онтон айака чэ диэн хайа муҥун сөп буолуо диэммит уурайбыппыт. Бу бакка сааһыран иҥиннэ. Аны үлэһиттэргэ эмиэ барыта сааһыран. Сааһырбыт дьоннор тыа хаһаайыстыбатын үлэтэ диэн отой ыарахан баҕайы Ыарахан. дьону үлэлэтэргэ ол Ити Петровна туоҕун туох баар ити кооператив барыта совхоз эстибитин барытын электрик уурайбыта эһиэхэ эрэ онтон үлэлээн баар этэ бии эмиэ соһоттаабыппыт дьоннорбутун бу бу һааска отой биир да хайдах дьон үлэтэ уох хаалыа дии биһи уурайан хааллахпытына ханна барыахтарай диэн отой ыһааччыта суох дьон барыспыта Ыспыта, онон оттон махтанар киһи махтанара буолла. Махтаммаккалар да киһи бөҕөнү пенсиялээн. Пенсиялээн. Самое главное, ол дии Оннук. Оннук. Билин. Хото билин бу үчүгэй баатык уһунньалаҥҥа олоробут. Уһунньалаҥҥа олороҕут. Да билигин да наһаа ньаммакка быһыылаах. Үөһүгүт хаһый? Сүөһүбүт пока былырыын ыарыһахтааммыт эһээри тохтотуохха диэн буолбута, онтон кыайан хайдах үһүөнү бартын биирдэ кыйтуохтаан кээһиэххиний диэн онно. Онон туохтанаммыт билигин 14 сүөһү баар билигин. Билигин Ону ыарахан дьэ ол гынан баран Онно ылгылааххыт да? Ылгылаахпыт уоссай курдук илдьэ сылдьар. Ээ. Оччо уопсай диэн улаата? Тон бары оттон кыттыһаммыт бары. Били кооперативтар курдуктар. Онтон хаалбыт туохпутун ээ дьэһидьэбит. Ээ, маладьастар эбиккит. Билигин да оччоҕо Хим баар курдук эбит. Баар курдук оттон ичэһидьэбит ээ ылгыбытын. Аа, били бэйэҕит били урайбы курдук. Ону ма били кэтэх курдук бэйэҕит. Кэтэх курдук бэйэҕит. Ол боһон курдук. Наһаа үчүгэй тука. Оннук ичэһидьаллар. Онон били ким кыахтааҕынан көрөр-истэр курдук Бары бииргэ көмөлөөн. оттуубут. Бу наһаа үчүгэй дии дьэ. Аны бииргэ Уонна оттуур. дьоммут көрөллөр. Ити сүрдээх тугу тута дьэр видиэни. Киһиски дьаһааһыгар ити чохчолостоҕуна эрэ туох эрэ. Оттон Бүтэргэ да көхтөөх, көрдөөх да курдук кэм өйөн сүйбөҕө. Оннук эмиэ баһыла хабырылыабыс диэн ылгыттаахпыт ол. барахсан эмиэ ыарытыйдар даҕаны билигин тута сылдьар. Хас сыллааххыт инньэ гына оннук? Бионча баара дуу? Ити баар Уонна Дьаакыла Уйбаан диэн эмиэ утуохтаахпыт көмөлөһүннэрээччи биригэдьи туохпутун кыайбаппытын барытын чугаһатар көрөр-истэр киһибит. Улахан махталлаахпыт киниэхэ. Ону буолбакка. Оннук. Даже доллар мен сeni daha красиво ettim dedi o. Үчүгэй. Mesela ол hühügütün мені hühülәхтер ден эгини. Токуйду. Оны молодецтар ден. Онтуа дол именно ки her гире хай гире биле элбэх болаңыт. Эге тохты ыспак курдук тохтулаҕа дербит. Онно хебэстэн биле уопсайынан даҕаны чохчолоһор курдук буоллаҕа. Атын билелерге. Оннук туохха Атын кыһалҕа элбэх буолла. Бэйэҥ туохта кыайбатаххына ол дьонуҥ хаамар эйиэхэ эмиэ күүс-көмө буолаллар. Күүс-көмө буолаллар. Хаамай туох дьоннорбут. Туохпут эрэ кыаллыбатаҕына уже уоннаатыҥ даҕаны бэйэҥ дьону барахсан сүүрэн кэлэн көмөлөһөллөр. Уонна түөтэлэрдээхпин эмиэ үчүгэй баҕайы. Петрова Тамара Дмитриевна диэн. Ларионова Анастасия Миэнэминэ диэн отдел кадрдаабыт наһаа үчүгэй подругалааҕым бараахтаабыта инсультаан ити ковидтэн Сааһыран иһэбит оҥоойуттан мөлтөөн ахсаан иһээхтиибит бары даҕаны. Хоппуруонова Мария Никитична диэн эмиэ подругам эмиэ ол куруук дьэ биһиги бэйэбит ол Ньукулааскына Людмила Степановна диэн Степанова Евдокия диэн бэйэбит туһунан группалаахпыт эмиэ ол Буо буо барахсаттар буо. бэйэбитигэр көмөлөсүһэн Буо буо буо. Онон баар суох дьоннорбут Туох үөрүү буоллун, туох ыарахан оннук буоллун. ыарахаҥҥа туохха көмөлөһөн. Уонна мин бэйэм отто били хатаан туохта олорбот эмээххин диэбиккэ дылыбы. Эн оннуккун аа. Кулукка даххаммын эйгэ диэн ансамблаахпыт. Бабыскалар мунньустан уон буоламмыт ансамблаахпыт онно кыттан оттонно куруук концертка кыттабыт. Онно эмиэ ырыа тойук буолаҕын. Ырыа тойук буолаҕын, радиоҕын, бэйэбээн көрсүһэҕин, бырааһынньыктары ылаҕын, оннук наһаа үчүгэйдик бэйэбээбитин эмиэ туохтаһар. Оннук үчүгэй баҕайы. Оннук үчүгэй, хаама үчүгэй. Оннук уонна дьүөгэлэр диэн куруук эмиэ Бу мантан холобура ото ылбычча ити кыаллыбат, ити эһиэхэ буолан кыаллар били эрдэттэн ити олохтоохтук ол кооператив аҕаттан доҕордоһон подругалаһа үлэ түмпүт дьоно буоллаххыт. Аабынова Валентина Ивановна диэн эмиэ бултаахтырдаатыбыт наһаа үчүгэй подругалаах подругабыт бу барахсыттантар эрдэ бараххаалаахтааннар онон Ыллын да дидик чохчолоспокко оннук бары бииргэ сылдьарбыт биһиги Онон үчүгэй баҕайы. Уонна дьэ били мин таҥара билэҕэбин диир кэргэммэр махталлаахпын наамай кини тугу да туохтаабат миигин дьоннор отто онно-манна барыма кэлимээҥҥин диэн куруук хайар мин баттын бэйэм билим Оннук. ханна сылдьарым барыта көҥүл Үчүгэй муударай ааска. Оннук халайан да кэллэ. Оннук халайан. Тэти туһунан биһиги кэпсэтиэхпит аа. Кооператив да туһунан, атын атын да билэлэр. Оттон наһаа үчүгэйдик олохпор көстүбүт дьолум диэбит курдук. Оннук буолбакка, именно буолар. Ол иһин маннык үчүгэй доллар буолар. Оннук үчүгэй. Ол иһин ити эпикаллы улахан ырыаһыттар аан дойду чөмпүйүөн ырыаһыттара кэлэн ыллаан туойан боростуойдук аһаан иһэн куруук чаайдаан кэлэн баран иһэн онно түбэһэн ыллаан аастылар. Эн оттон туохха Хааска юбилейыгар кинини кытары бис кини кэлэн кинилэр кэлэннэр Хааска сүүйбэхэ алтын сааһын ылбыттара ылбыппыппыылаах онно кэлэн эмиэ кинилэр ыыппыттара Бу-бу. Ит Афанасийда ырыа тойук Мин эмиэ эмиэ бүгүҥҥү кудуулласпытым эмиэ. Ыллаан туойан наһаа үчүгэй юбилей буолбута дибит да. Дьонноох буоллаҕа. Ити барыта диидиктэрэ киһигиттэн тутул, киһититтэн бэйэтэ тутулуктаах буолан иһэр. Оннук, конечно. Онно ол, конечно, биир бэйэҥ эбитэ буоллун, итинник улахан бырааһынньыктары кыайан ыыппаккын, ону эн дьүөгэлэриҥ, эн табаарыстарыҥ көмөлөһөллөр. Онон начаас бырааһынньыгы иҥин биһиги барыһаба түһэммит куолаан юбилей иҥин тэрийэргэ Уонна ити Харгыба хатаан иһин курдук ити Амуосап Уйбаан курдук ити улахан ырыаһыттар мээнэ дьоҥҥо тардыспат, дибат, тохтообот дьоннор, улахан дьоннор көрүү ханаан курдук Кытайынан Гран-при, Татарстанынан Гран-при ити бу Бүлүү эҥэри барытын байааны түмэн Халайан илдьэ дьоннор. Оннуттан Ааспыт өтө кыахтаахтык үлэлээн ааспыт дьоннор. Кэргэним дьонугар эмиэ улахан махталлаахпын. Куруук Оннук буолбакка. Кэлэ бара, куруук туоххар барытыгар көмөлөһөр. Убайбыт хаамай чугас киһибит. Оннук. Барахсан этэҥҥэ эрэ сырыттыннар. Мен билэбин диэн. Оннук. Уонна кыргыттар иҥин бары аймахтарбытыгар барҕа махтал тылларын этэбин мин. Бары дьоллоох доруобай буоллуннар, ыалдьыбатыннар эрэ, бары этэҥҥэ сырыттыннар. Дьоннорбут, аймахтарбыт диэн. Оҕотто. Дьэ, миэхэ Эп, дьэ. Зоя Петровна сүрдээх компактно диэххэ наада. Чөкө баҕайытык, барытын үчүгэй баҕайытык кэпсээн аастыҥ киһи. Эргириһэн эрэрин курдук, итиирдик элбэхтик дьэ туохтаабакка холобура. Оттон дьиҥинэн Киһи олоҕо диэн үрдээх уһун, ону барытын ол биир чаас иһигэр киһи киллэрэн барытын хайдахтаах да киһи кэпсээбэт. Онон отто бу дьоҥҥо били эргэҕэ биһиги подругаларым боҕо иҥин билэр дьоннор боҕо дьэ көрөн үөрүөхтэрэ киэҥ Дьокуускайынан отто бу YouTube ханна баҕарар Америкаҕа да олорон көрөллөр. Онон холбоотулар даҕаны. Онон итиирдик дьэ муну дьоҥҥор эргэҕэр итиирдик аһыллаан олоххун кыратык хэгэтэн ааспыккар Устар бөлөх аатыттан, ол аты Тиитэбис, Адой Тиитэбис биһиги аатыттан уонна маны көрбүт, көрөр, истэр дьон аатыттан эйиэхэ барҕа махтал. Уонна өссө төгүл төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлээн туран, дьэ доруобай буол. Оннук эйиэхэ эмиэ махтал. Бу ыраах баҕайыттан кэлэҥҥин итиирдик биһигити санаан устан ааспыккар, дьоҥҥо-сэргэҕэ билиһиннэрэргэр улахан махтал наһаа үчүгэй тугунан дьарыгынан үйэлээх дьарыгынан дьарыктана сылдьаҕыт. Эһиэхэ эмиэ этэҥҥэ доруобай дьоллоох үчүгэй доруобай этэҥҥэ эрэ буолуҥ диэн махтанабыт. Махтал, Петровна. Эт, яны билигин Александр Прокопьевичтан, ыал аҕа баһылыгыттан, дьэ, эмиэ тиийдик Зоя Петровна курдук уоннаттан аҕа баһылык быһыытынан үлэҥ отто киэҥ эйиэнэ, араас салалтаҕа барытыгар үлэлээн-хамсаан кэлбит киһигин, онон чэ, эмиэ тиийдик төрдүгүттээн, уускуттаан, кэпсээн аҕалыргар көрдөһөбүт. Э, миигин бу объективный көрөр дьоммор, аймахтарбар, бырааттарбар, убайдарбар уонна аҕа билэ дьоммор бастыҥ эҕэрдэ буолуохтун. Барытыгар доруобуйаны, үчүгэй олоҕу баҕарабын. Итиннэ этэн туруоттум мин бэйэм улахан улахан туох ситиитэ курдук буолан кэпсээтэхпинэ кэпсии идэлээхпин буолан быһыта онон-манан кэпсээн бэйэм туспунан билиһиннэрэн ааһыам. Ол курдук мин төрүт Боотулуу олохтооҕубун, Боотулуу төрөөбүтүм бүөн сыллааҕыта. Ол мин төрүттэрим диэн Көтөрдөөх Көтөрдөөҕү уҥаатыс үйэ аҥаарыгар кэлэн төрүттээбит Кутаҕайаан аҕа уутуттан төрүттээх ийэм өттүнэн. Ол ийэм ол мин эһэм эһэтэ холобура ол бастаан кэлэн Көтөрдөөх уутун түһэрэн онно олохсуйан ону баһылаан олорбут ити Долгунов киниэтигэр үчүгэйдик киһилии сурулла сылдьар. Баар Ону таһынан ото Ийэм өттүнэн итиитик, аҕам өттүнэн буоллаҕына маҥаас төрүттээх аҕам. Аҕам эмиэ улахан баай уус төрүттэрдээх киһи эбит диэн быарута билэбит ити кинигэтин, төрүччэтин таҥаһа тыыбыттар бака кыллыбакка сылдьар ону таҥнахпытына чуолкайдыахпыт өссө. Ол курдук вот ити киэҥ аймахтар мин аҕам ол курдук ити Чапайга эдэр баҕайы кулуба эҥин үөскээ сылдьыбыт эбит. Ол кини аймахтарыттан. Маас диэки? Ити Торуой Боотулуга. Торуой Боотулуга Чапай, Чапай. Чапайга олохсук олохтоох эбит. Участок дии. Участок, ото билиҥҥитэ участок былыр онно олорон олоро сылдьыбыт киһибит улуус кулубалаан эдэр баҕайы отуччалаа эрэ киһини чаһылгы тэбэн өлөрбүт эбит. Оо дьэ. Аҕам инньэ диэн кэпсиир быһыта кэпсээччи, отто ол улахан аймахтарынан, чугас аймахтарынан дии аатырар Кэрэспэдьиэн Наташкина миин ити барыахтара. Ону этэн турар ийэм мин эһэм холобура кэргэнин мин эбэбин оноҕоччуттан төрүттээччи оноҕоччу баайдарыттан Ыдьааннаах кыыһы кэргэн ылан аҕыс оҕону төрөтөн ыал күүс буолан олорбуттар. Ол бары Боотулууга олорбуттар. Улахан оҕолоро этим Мотуруона диэн Боотулууга олорон өлбүтэ. Ол икки, икки кыыстаах Кэтиринэ Манньаппа диэн Боотулуулар бары билэллэр. Билэ. Мотуруона кыыһа, төрөппүт кыыһа, ииппит кыыһа Кэтиринэ диэн ити Акыыма Уйбааннаах ийэн эрэ этэ. Оҕоту. Олор онтон иккис оҕото Усталаах Уйбаан диэн үйэтийэр ылгыһыт киһи ыал буолбакка эрии дьылларыгар ити үлэҕэ баран үлэлээн кэлэн үйэтин ылгыһытынан сылдьан моҥообута, эрдэ оҕус барбыта. Кини быраата Бөтүрүөп Бүөтүр Бөтүрүөбүс диэн Аахчый диэн сахалыы ааттаах Хаамай миигин иитэн көрөн улаатынарбыт таайым холобура эмиэ аҥаардас ити араас хоппуос үлэлэригэр, холкуос үлэлэригэр уонна сэрии бириэмэтигэр эмиэ үлэ пуруонугар сылдьан баран бу эдэр оҕус сааһыгар алтыанчатын аҥааһын диэн өлөөхтөөбүтэ. Ол кэнниттэн ити мин ийэм кэлэр. Мин ийэм кэнниттэн Кэтрина диэн чүөчэ кыыс үөскээн эмиэ ыал буолбакка Далыйга олохсуйан онно олорон өлбүтэ. Боотулуга аҕыйах ыал олорбута. Ол кэннинээҕи кыыс Полина диэн ити эмиэ Далыйга олохсуйан ыал буолан элбэх оҕолонон алта уол биэс уолланан атыыһыттаан үйэтин тухары атыыһыт буолан эмиэ эрдэ оҕус өлбүтэ ыалдьан. Ол кэнниттэн бырааттара аатыра ити Боотуллар бары билэр киилэрэ Антей диэн күүстээх Бөтүрүөптэн аатынан биллэллэр кинини. Оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан ити биһиги аатырар Боркуоппайбытын түҥнэри көтөн кээһэн Боркуоппай бу быычыка уҥуһатталаах оҕо хоттордум диэн онтон ылтаан тустуутун бырахпытым бырахпытын диэн кэпсиир буолар этэ. Иккитэ хаста үөһэ ылан быраҕан көрбүтэ киһитэ кэннигэр Чиккасыны кэлэн тура түһэр үһү, ону эргиллэн көрбүтэ киһитэ бэлэм тустар, онно бэлэм турар буолар. Ону өҕөн махтаан дьэ туохтааны бу үрдээх үөскээн эрэр диэн буолбута ол эдэр саага ол оскуоланы хаҥ бүтэрэ сылдьан ити күүстээх эмэтээскилэрин кытта киисэтэлээн отохотуталаан сорохторун өссө куолаан иһин Ити аатырар тустуу Кэрээкин ол кэпсиир буолар этэ. Быччыҥын быһыта тыытын аһылыннараннар ол тохтото ыспыттара диэн. Мэтээскилэр куолааннар диэн. Онон лаппа хайдыылаах уол этэ диэн кэпсииллэр ити Толоно Баһылайдааҕын бииргэ үөрэммиттэр ол оскуолаҕа илдьэн Боотулуга били Бекса Батурин диэн Бексалиин кэлүүлээбит. Баар, дьэ, Ол киһи турникка үчүгэйдик оонньуур киирэннэн иин дьарыктанар киһи эбит этэ. Ол ону көрөн оскуолаҕа дьон турникка гын олох тугар курдук эргичиэн ылбачыан бэйэтин кыанар киһи үөскээн испитэ диэн кэпсииллэр. Ити маннык курдук. Онтон отто биэһин сыллаахха үөрэҕин бүтэрэн баран армияҕа барар. Инньэ Ленинград уобалаһыгар онно армияҕа сылдьан Ленинград тугар чемпиона тустууга чемпионнаан баран дьэ ол Ленинградтар манна хаалаҥҥын дьэ институкка үөрэнэҥҥин спортивнай туохха үөрэн диэн этэн көрбүттэр этэ чаастара ол улуспалары дьэ чааһа ону буҥнаах дьону үөрэн көтөн дьэ мин мин ийэбэр эдьиийигэр суруйар буоллаа дии Дьэ мин манна үөрэнэ хаалаары гынным, инньэ диэтилэр, онон дьэ хаччыта ыыттыйахтыыр. Вот. Ээ ол бүөн икки биэһэн биэс сылларгын ханна хаччы кэлиэ ийэм муҥнаах ол дайаакка оскуола остуораһа оччолорго инньэ гынан ол ханна хаччытын ыытааччы кэбис хаччыгы тарпыа муох онон дойдугун быс диэн дьэ дойдутугар кэлэн Дьокуускайга үөрэнэн кини механик буолан онно кэргэн ылан хоту баран онно хоту үлэлээн хал үлэлии сылдьан тымныйан инбэлиит буолан хаалбыта. Онон бэйэтин көрдөрбөккө хаалбыт эдэр сааһыгар. Оннук Инньэ гынан онон онтон кэлин бу Боотулуга кэлэн үлэлээн иһэн Ньурбаҕа ол кэргэнин дьонугар баран олохсуйбуттара уолаттардаах. Үс уоллаах этэ, онтон билигин биир уола хаалан, дьэрикки уол эмиэ эдэр саастарыгар үлэһит хамнас буолан бараннар ыалдьан иһин өлбүттэрэ. Уонна биириитигэр кыыстаахтар этэ. Кини бэйэтэ хас сааһыгар бараахтаабыт уонна? Бэйэтэ этэригэр биэниттэн этаххыбыта буолуо. Оннук ыарыыта ол туохтаан аҥаар өттүнэн барылыыстаан аҥаар өттүнэн. Эйи дьэритэ буолан баран дьэ ол аһаан аастаҕына ону дэриэбинэ баайыттан аҕаларга ыарахан буолааччы. Илиитэ атаакытаанаҕа дьэ оннук буолар этэ. Кыахтаах киһи барахсан. Кыахтаах ол кыһаамай кыра уоллара Баһылай Бөтүрүөп Баһылай диэн абааһы Баһылай диэн баазылар эмиэ барар бары билэр ыччаттара. Ыччаттара. Уоппар этэ. Уоппар дьон эмиэ манна дэҥҥэ дэҥҥэ түбэһэн өлбүтэ эрдэ барбыта. Ол эмиэ ыал буолбакка хаалбыта. Онон таһам элбэх оҕолоох биһиги ийэбит буолар ол ити дьиэ кэргэнтэн. Аҕыс оҕо аҕыс оҕоломмуттар мин аҕабын кытта. Онтон улаханнарын бэйэм баатыллардаан бу республика да билэр Ольга Васильевна диэн ити туох ото көтөрдөөхтөн түөт үтүөлээх артыыстаах ыыппалла то бастакылары кини өйдөн. Оннук. Ити Бычыка дэриэбинэттэн Бычыка дэриэбинэттэн иһиттэн да? Дьэ артыыстаах кыыта диэн. Көтөрдөөхтөн Көтөрдөөх улуу дойду. Ити туга диэн ийэбин кытта бу кэлин аҕам туохтууругар Ити ити дьиҥнээх быйыл ыһыах арыйтылар үс народнай дьон диэн. Итиннэ уонна Никон оҕонньор киллэрбиттэр. Итиннэ аныгыскы ыһыахтарга Ити түөттэ үтүөлээх артыыскаларбытын артыыстары эмиэ барытын киллэриэххинэ. Баалай Меневич. Баалай Меневич. Көтөрдөөххө Көтөрдөөххө ол ол эһэбэр төннөр буолахха эһэм улахан кыахтаах эбит. Улахан күүһүн күүһүргээбэтэх буолан үлэтигэр хамнаһы көрдөрөн быйыл көтөрдөөххө ыһыаҕыгар кино үлэлэрин хамнастарын тематынан Оту күрэхтэһии ыытан ыһыаҕы ыспыппыт. Онно кэргэппиккит? Сирэй ньирэй көтөҕүүтэ диэн, ыһыаҕа көҕүүтэ диэн. Ити барыта кини бэтэрээккэ ыйдьан били үлэлээбит үлэлэрин түгэннэрин ону туохтаан ити оонньуу маннык киһи баар этэ диэн көрдөрөн аһардыбыт. Ордук. Киргилэ Бөтүрүөбүс баар, улахан алайааччы киһи. Ийэм Эмиэ эдэр сылдьан бу Көтөрдөөхтөр төрүттээх. Иэдээннээх, ээ, ото иэдээннээх булуду улахан спортсменка эбит. Ол курдук ол курдук ото ыһыахтарга тустара да үһү уонна сүүрэн кими да киилээбэтэ эбитэ үһү. Инньэ диэн кэпсиир буолаллара. Онтон ото иккис уол Гиргели Бөтүрүөбү бары билэр, бэркэ билэр дьоннор үлэ бөҕөнү үлэлээн Миирнэйинэн, тугунан Дьокуускайынан ити лизинг тэрилтэлэрин тэрийэн иҥин үлэлээн ото билигин ыарыһахтаан дьиэтигэр олорор. Оҕолоро өттө эмиэ үс кыыстааҕа үлэһит хамнас буоланнар ити биир Сделанные Якутия компанияны тэрийэннэр иҥин ити эмиэ республикаҕа Москванан иһин биллэн саха иһитинэн дьарыктанан үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Оҕордук. Оҕордук дьэ. Оҕолор иһийэннэр иһин бар улаатан үлэ-хамнас буолан тэнийии баһаан. Оннук. Мин биһиги икки кыыстаахпыт иккиэн үлэһиттэр. Эмиэ ити түөрт түөрт улахан кыыс түөрт уоллаах, кыра кыыс икки кыыстаах эмиэ кыралар оскуолаҕа сылдьаллар. Иһиэннэр ити студент буола сылдьаллар улахан иһиэннэр икки уол. Оҕотто. Ордук оннук. Оттон ол мин кэннибиттэн кэлбит Уйбаан Баанньаны эмиэ боотуллар оруйуоттар да бакка билэр киһилэрэ. Оннук. Тугунан бары буччутунан даҕаны, ол суоппарынан даҕаны, хааттыытынан иҥин даҕаны бардынан Дэгиттэр. Дэгиттэр эмиэ Дьикти оҕус туохтаах этэ чэ кини буолла да хайаан да хамаандалаах дьону ыччаты мунньан дьону хомуйан хайдах эрэ бэйэтигэр тардан киһи барыта киниэхэ ыстан дьону маны гынан Муҥхаһыт муҥхаһыт иһин Куска аны Куска ити Уйбаан Степановстаах киниэхэ үөрэнэннэр наар эмэн-эминэ махтанар махтаныыта диэн дьэ ити Баанньалаах эһиги баар буолаҥҥыт кииргэлэ баар мин уолаттарым киһилии дьон буолан ити дьону эргэҕэ махталлара тиийэр буолла диэн лаппа үөрэн кэпсээн турардаах. Онон Баанньа улахан махталлаахтар. Баанньа ол бырааттарын курдук көрөн истэн Хамаандалаан төһөтө хамаандалаатар илдьайдан. Билигин отто дэримни аатан олорор дьон буолуохта Уйбаан Степановтаан диэн. Бу ааспыт күһүннэргэ Уйбаан Степанович дьонун эргэтин эмиэ мукалаан аһаппатаҕына атаммат киһи. Атаммат буолан бары бокуойа баппаҕайда буоллар. Боркуоппайы уонна ол ким Хотторко дьөгөрү холбуйа сылдьар киһи буоллаан. Холобура. Ити бэйэлэриттэн үөрэнсэн маннык халҕанан бара турар эбит. Оннук. Аҕам өттүнэн буолла, аҕам өттө эмиэ бэрт дьээбэ оҕус киһи этэ. Ол курдук үтүлэ-хамнас диэн баран, уонна дьоҥҥо сыһыанынан эмиэ ити уолун курдук, Баанньа курдук кини сылдьыбыт сиригэр дьон бары үөрэн-көтөн, мустан үлэлээн, хамсаан сылдьаллар этэ. Кимиэхэ даҕаны Боркуоппай оннук эт киһи этэ, маннык бырыкаастаата диэн мин бачча ааспадылыстыбаха кэлбитим. Олох ба. Ол курдук ото Деримнээҕи биллэринэн, Оруйаҕа да биллэринэн ото бастыҥ хааһыт. Дьэ. Ээ туохха үрдүнэн Кыптыкынаттааҕы көтүппэтэх и. Инньэ гынан дэлэҕэ бу эн күөлгэ киирэн турдаҕына нохойон таҕыс эрэ хайа муҥун биирдэ куһу биһиэхэ аһарбатын диэн мөҥүттүөхтэрэ, хаһыытаһыахтара дуо. Инньэ диэн ол хоҥкуйга да буоллун, муоһаныга да буоллун ханна киирбит ирээччэ кинини чэ нохойон тохтуу түс наһаа диэн буолар этэ. Ол чэ табаарыһын кэпсиэхпин баа табаарыһа Тимофеев Киргэлэй диэн баар этэ. Ээ Мохойон уола Киргэлэй диэн. Дьэ олох хаҥата суох, туга да уу чуумпу, ол кинини билэр да киһи ахсааннаах буолуо. Бүгүн ахсааннаах буо. Ээ уонна туох дьарыктаах. Ити кырдьаҕастарыҥ даҕаны ити Мохойон уола диэтэххинэ биирдэ эрэ билэллэр. Сахалыы аатынан. Ол киһини кытта дьэ тапсан бултууллар этэ. Дьэ ол Киргэлэй эмиэ үрдээх буччу киһи этэ. Ол холобура биэстэтэн биэс хааһыгаллаанта түһэрэ киһи этэ. Буа. Ол мин чахчы көрөн турардаахпын. Илэ көрбүк. Илэ көрбүтүм. Дьэ бу үрдээх хоту биэс хааһы. Аны ол Бэйэн ону ол аҕаларга биэстэстэр хааһуах. Уох. Үс саалаах буолар. Биир уостаах, уһун уостаах хаалаах уонна икки иккили уостаах аны һээкэтэ киллэрэн олорон ол биэстэтэн биэс хаа түһэрэ. Айаккабын. Бу хаас түргэн ээ доҕор. Хаас түргэн. Билигин биэстэ хаалаах ытааччылар истиҥ эрэ да. Астатан хаалаҕа тэһи куспейдаан биэстэ Иккитэ ытан хааллахынан дьабайы буолар. Ытан эрэ хаалаҕын ол. Түһэриэн өстө биллибэт. Онну бээлэрэ тугунан хэкириэттээхтэр эбит этэ ону ол кэпсииллэринэн ол оннук хэкириэттээх буолар дэ. Ити Киргэлэй Омоқойон Киргэлэйи таачытын туһунан мен хаҥа иһиттим өссө. Эти билбэттэр мээнэ билбэт хаһан кэпсээбит баарай ол мен чахчы көрбүппүн эрэ этэрбити оннук ытар этэ диэн. Оннук эбит. Ону туран аны дьээбэтэ диэн дьэ сээкэ олорон аҕабын кытта хаадьылаһаллар сылдьалларын тухары хаадьылаһаллар. Дьэ түүнү быһа Киргэлэйи куппааскылаһардыллар. Кэннигэр ойууга кэлэннэр дьэ түүнү быһа махайаҥ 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 диэн дьаһаҥыҥа ба буолаллар. Ону аҕам истэн ыларын нохоо, Киргиэлээ, ити тугу дииллэрий нохоо диир. Күөгү олорон дьэ истэбин аны этэр бээ-бээ дьэ киэбирэн эрдиннэ хасыарда көсүөхпүт диир. Инньэ диэн баран хасыарда дьэ һээккэтиттэн тахсан Ол хэтэри чаас аҥаара буолбат да. Икки икки үһү өлөрө киирэр куппааскытын. Чэ бу биһиэхэ пуулуоҕа күнүскэ халыппытыгар диэн буолар. Онно. Онон ол ыстаабыт куппааскыларын онно ирдэтэлээн ылан үллэртии буолар этэ. Ону дьэ күтүөтэ Хахаар да билэр. Хахаар эмиэ онно кустаан хаста да дьыспыта. Уола бииртэрдиин иҥин Онно? Онно хахаар эмиэ хаас иһин өлөрөн турар онно олорор. Оннук. Ону итиитик этэн туран ото аҕам тутуу өттүгэр ото маҥаастан тутууга бастаан кэлбит ити билигин быйыл көтүллүбүт ити интернет-дьиэни тутууга кэлэн итини тутан итигиргэ кимниин Ырыа Ыстапаанныын иһин кэлэннэр дьэ маҥаастар ба кэлэннэр эдэр уолаттар кэлэннэр тутуу тутан ити дьиэлэр тутуллаллар. Онтон ити Ыстапааны кытта ыал буолан буолуо хаалаллар. Ону ити аҕам булчут буолбутун тугун туохтуу саныыбын. Билигин өйдө хайда эрэ санаатахпына былыр оҕо дьон эһэриэҕинэ Ыстапаанын кытта тиргэлээннэр арай биир күөлтэн биир хара көҕөнү туттарбыттар. Дьэ маны ханна гынабыт диэн Толкуйдаан барна уҥуор күөл уҥуор оҕонньордоох эмээххин олороллор өтөхтөрүгэр. Онно иидьэ барбыттар. Бултарын ол икки тоҕустаах уончалаах уолаттар. Өрүү бу. Хара диэн оттон үрдээх оччоттон баччаҕалы дьэ мээнэ киһи бултааба булда. Оны диэннэр дьэ ол оҕонньордоох эмээххин дьэ маны астаан кулуҥ аһыахайыҥ диэн. Дьэ онно астааннар ол оҕонньордоох эмээххин астаан үөрэн-көтөн астаан аһаабыттар. Дьэ уонна ол оҕонньордоох эмээхсин улаханнык алҕаан маннык үтүө дьоннор буолуҥ диэн ыыталаабыттара. Дьэ ол мин аҕабар тиийэн араа байанайдаах булчут буолбут быһыылаах диэн. Бу кэлин толкуйдаан көрөбүн инньэ диэн. Оннук буолуо ээ. Оннук да буолуон курдук. Кырдьаҕастан алгыһын ыл диэн дэлэҕэ тиэхтэрэ дуо? Эдэттэн эрчимин диэн. Оннук этэн туран ол аҕам боотулу тутууларын бары тутуспута. Оннук. Ол курдук ата мин өйдүүбүнэн ити улахан тутуулар мин куруук кэтэһэн ити хааскатын көрдөтөлөөн булбатым. Дьэ ити атаҕым уонна эбэни туоруур аҥылаттан кэлэр муоста дьэ ити ханна даҕаны бор улууска да республикаҕа да уох үчүгэй кырасыабай баараҕай тутуу ити историяттан сүтээри гынна диэн ити хааскатын көрдөөн көрдүм да кимиэхэ да уох быһыылаах эрэ билигин Сэмэн Дьаакыбылабыс архыыбын хас ки баар онно баара дуу диэн толкуйдубун. Итинэн туран отто ол өссө тутуспут тутуулара мин эмиэ кыратык ол муннук иһин эрбэспит дьиэлэрим диэн ити маҕаһыын билигин музей буолан турар. Орду. Уонна итиннэ туох остолобуой. Оннук. Ити барыта биир сылларга, 60 сылларга холкуос хайдан чэчирээн турар кэмигэр тутуллубут тутуулар ону туруох Остолобуойун билигин библиотека буолан турар. Кулууппут умайбыт кулууппутун ити заалын аҕабын кытта биир муосталаан турардаахпыт. Ити баар. Уонна ону таһынан отто ити кэлиҥҥи көтүллүбүт оскуоланы отто эмиэ ити холкуос 68 сыллаахха холкуос аатыран олорон холкуос буолар хааны тутуллан ити киирбитэ. Холкуос буолбута буолаанбыта буолуспайдаабатах буолум булум ийэ оскуолата хаалыахтаах этибит. Ровно ити холку били бөдөҥнөөһүн буолар ылыгар түбэһиннэрэн ону холкуос буоларыгар онно түбэһэн бүтэн хаалан ити оскуолаҕа киирэн турардаах. Ити итиннэттэн турото холкуос саҕана Боотулуу холкуоһа диэн бу улууска оройуоҥҥа буолла дии. Саамай бастыҥнары диэтэхпинэ уруккута буола миллионер буола холкуоһунан ааҕабын мин. Оннук этэ. Тоҕо диэтэххинэ итиннэ бу Боотулууга үрдээх улахан үлэһит дьоннор үөскээн төрөөн ааспыттар эбит. Ол курдук һэрийэҕинэ биир да киини аччыктаппакка бу Боотулуу дэриэбинэтин иһигэр биир да киини аччыктаппакка тутан олорбуттар туллалларыгар киһи боҕолуу олордоҕуна үлэлээбитэ өҥөлөөх ото миһаныахпар ити Ньурбаттан көһөн көрбүт Ньукулай Афанасьевич Золотарев баар буолан кини дьолугар холобура Боотуллар дьоллоро кэлбиккэ диэн мин ааҕабын. Оннук. Аҕатын көһөрөн аҕалан аҕатын баайын туох баар от охсоро буоллун, булууга буоллун, малтыылката буоллун Боотулу көһөрөн аҕалан ону холкуоска холбоон аны холкуоска учууталлыы чаллыы ылларыгар бэрэссэдээтэллээн бу дьоннор армияҕа эдэр оҕолор армия баралларын билэн сылдьан биир эмэ оҕону ити чиновник үлэтигэр киллэрэн холобура агент оҥорон страховой агент оҥорон ол миэстэтин биэрэн сэриигэ бардахтарына ол оҕолорун тугун пойуогун ол дьонугар хааллартаан иҥин умуудара быһаарын тиийэни ол турабын били үөрэхтээх киһи буолан оннук быһааран били тирбэҕэ быстыбатынан холобура дьону хаан ону уора көстө сүөһүнү аһы сиэтэн аһатан биир да киһини тыыннаах хаалбыта ол көмөлөөччү холобу эбиэт бэрэссэдээтэлин олорбут Буртахов Данилын аны бэрэссэдээтэллээх олордоҕуна били көтөрдөөх эстээри хаайан дьон бөҕө хоргуйан көтөрдөөххө таһаараллар 43 сыллаахха бардаххаҥҥын дьэ бэрэссэдээтэллээ диэн таһаараннар көтөрдөөҕү кини быыһаабыт ол Буртахов Данил. Оннук. Түөтэ тахха киһи хоргуйан өлбүт. Онно ити өссө ити биир баҕа санаа ити хоргуйан өлбүттэр ити мин бу эмээххиним ол эбэтэ хоргуйан өлбүт ол өлүүтүгэр икки оҕотун. Оттон ол Мария хаалаах, Лапрынова хаалаахтаан оттон ити бу оҕо төрүтэн иһин сылдьааннаан аҕалара ханна эрэ оройуоҥҥа үлэ көрдөөн били үлэ көрдүү илдьэ бараҥалан ону оҕотоҕун хааланнар хоргуйан өлбүттэр. Итиннэ даҕата эттэххэ Домна Васильевна Көстөөндөһүнэ эмискэ этэн тыынан Дьэ ити били ити баҕа баһана уруккаттан баар этэ ону ити ити эн кэм ааттаах уоллаах буоллаах онон дьэ Владимир Ильичка туруорсаҥҥын ити өлбүттэр уонна бэйэҥ кыһалҕалаах ити оҕо өлбүттэргэ бэлиэ туруоруохха баар этэ диэн кэпсэтиитим баар ити кэпсэтэн тылыгар киллэрэн хата бэлиэ туран хаалла ити хоргуйан өлбүттэргэ диэн оннук ити биир эмэ үчүгэй дьыаланы оҥордо Добуна Васильевна ити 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 мээнэ хаалбат дьыала мээнэ хаалбат өссө көрүй ити үчүгэй дьыалалар буоланнар көтөрдөөҕүҥ кэлин дааһайынна туох да спора суох кулууп боҕо детсад боҕо суол боҕо ыһыах боҕо барар буолла улахан өҥөлөөх отто ити алаадьы баһылай туора көмөлөһө курдук алаадьы баһылай сүүрэн көтөн ити хоккуос саҕана ол көтөрдөөҕү ити оскуолатын тугун детсадын барытын кини үүрэн көтөн туруорсан ити тэрийэ сылдьыбыта. Ол аҕана ити эмиэ биһиги ол көтөрдөөххө таххан үлэлээн, ыал буҕа тэриллэн, онно ыал буолбуттара ити Максимов Куола, ким Хабыллыйа Баһылайдааҕын, уон Тимэппиэйэ Баһылайдааҕын, ити оҕонооһопторуҥ, ити Кудааптар бары итиннэ Бу ити эдэр ыччаттарга мустан ыал буолан көтөрдөөҕү итиннэ тигинии түспүтэ туох төрүттээҕин. Аны кулууптарыгар үлэһиттэр кэлэннэр кулууп бэйэтэ тугунан кулууптаах буолан хайдыы хаамай мукутаан турбут кэмэ буолла 80 сылларга. Оннук. Ити хайдыын даҕаны кыл түгэнэ курдук син биир. Оннук. Ол инниэ холобура мин 60 сыллары баттастаҕым Боотулууга. 60 сылларга оҕо эрдэхпинэ дьэ Бастакы хаччыга хамнастаны 60 сылларга буолта быһыыта. 62 сылларга холкуостаахтар хамнас ылар буолбуттара. Манна дьэ маҕаһыынтан биһиги бытахайынан ону манна атыылаһа ол саҕана маҕаһыыҥҥа туох барыта баар этэ. Копченый халбаһыттан аҕалаан араас сымыытыгар тугар тиийэ туох бара барыта таах турар этэ ким да ылар кыаҕа суох этэ. Бile туох үлэһиттэрин эрэ атыылаһар курдуктар этэ. Холкуос холкуостаахтар муҥнаахтар ону атыылаһар кыахтар хаччылар араас саатыгар тиийэ турааччы. Хаччыларга суох курдук буолла. Дьон ол хаччылар быты кэннэ хаччы ол дьэ хамнас биэрэр буолбута кэннэ дьэ маҕаһыыҥҥа сылдьар буолбуттара. Ити аҕана. Итинэ итини дальше холобура холкуос саҕана дьаһаамай мугутаан үлэлээн олорбут бэрэстээтэллэр аатырдар бэрэстээтэллэрим ким Баскачин Хэмэним, Дьуннуда Илабыһын, Мария Иннокентьевна. Ити үс үрдээх үлэһиттэр үлэлээннэр боотулуу-боотулуу буолан хайдан чэчирээн бу улууска да республикаҕа суох холкуос председателэ бастакы Волга массыыналаах боотулуу председателэ этэ. Онно эбит. Онно бастакы уопарынан дьэ быычыка оскуола оҕото дииллэригэр массыынаны тыытымана диир уопардара Уйбаныап Костя уопардаан турдаан массыынатын хууйа сатыы турдаана оҕонньоттор ааһан нохойо массыынаны дьээбэлээмэр тугунар дьачатаайыккын ити үрдэх эби диэн ааһаллар Онно бу уопар була диэн өйдөбүл онно оҕо курдук оҕо буоллаҕа онтон ол үргээбиттэрэ буолла Сотору буолан баран ол массыынаны райкомнар оччолорго массыыналар суох били райком секретардара. Куһаҕан баа УАЗиктаахтар. Оннук буоллаҕа. Онно ыллылар бу массыынаны. Онтон райкомҥа баат үлэлээбитэ быһыыта ол массыына. Үлэлээбитэ кэннэ райкомҥа бардаабыт бу аан диэн Дүллүкэ киһитигэр бүтэһигэр ол киһи үлэлии дьэ барбыт сураайыллыбыта. Онон ол массыына Ара дүлүкүө хаалбыт буолуохтаах. Оннук оттон да. Эти тоҕо кэпсиигин диэтэххэ ити история биир көрүҥ. Онну холобура туох буолааччыбытын. Ким да улаханы билбэт ити Ким да улаханы билбэт. Аны туран Мен билбэппин холобура. Аны туран туох ити дружба диэн маллаахпыт ити хаканы мастан биин яппыт. Онно. Ол эмиэ ол холкуос саҕана Боотулууга кэлбитэ бастакы электрическэй дружбалар. Вот. Биэс туохта дружбалаах этэ, дьэ ити хаҥа кулууп инньэ тэлгэтэ хаас дибэр биэккэлииллэрин ону үлэһитэн көрөллөрүн мин оҕо сылдьан көрөр этим. Электрическэй дии. Электрическэй бэйэтэ станциялаах этэ улахан. Ол улахан аякабы ама мас этмэтэ. Станция аттын онтон дьэ ол кабелларынан тута дьаҥ мас тула мас эрбиир. Ону кэлбитин оруобуна 68 икки ыһылларга буолла. Холкуос улаатан даҕаны быһыылаах. Ол ыраас эмиэ хоро диэки тутан илдьэ барбыттара. Бөдөҥсүтүү кэмиэ. Бөдөҥсүтүү кэмиэ. Оччоҕо манна туһаммыттара буолуо Ээ туһаммыттара буолуо. Какай тутууларга. Ону таһынан оту бастакы военнай танкиякка эмиэ Боотулуга кэлбитэ. Ону били өйдүүбүн ээ. Ньыыканы Боотулуттан көрөн аҕалбыта мин аҕам. Аты үрдээх сэптэр ол маҥаастар кулуктаа быраммыттара уһап кэлэн дьэ уолланан истэнэн. Дьоннук хайдыылаах бэрэстээтэллэр олороннор киириилээх таххыылаах буоланнар дьэ ити хайдыы боҕону хайыннараннар онно билбит өҥсүтүү буолбутугар ол Боотулуу туох баар аны киһи барыта уол эдэр уол буолла бары уопар бары тырахтарыыс Бастакы холкуос улаатыытыгар туох баар бу киин аппарат туох да уопардара трактористар барбаатыллар этэ. Оннук. Хойукка дылы бурдук быһыытыгар комбайҥа Боотулуттан ити Анньыына Уйбааннаах мин аҕамаах дьэ ыҥырыллан кэлэннэр молоро били Өлөксөйдөөх кэлэннэр манна комбайнердаан бурдук хомуйан бараллар этэ. Вот. Маннык айдыылаах буолан испит Олор уһуннук холкуоһунан олорбута буоллун, бэйэниэхпэр дьэ лаппа боотулуу миллионер холкуос буолуохтаах хаалбыта диэнибин. Уонна өссө да хайдыыла барыахтара диэн эрэтим. Онно күндээн былааннаах дьибиттэр эбитэ. Тугу өссө былааннаах дьибиттэр. Бэйэлэрэ улахан оҕус сөмөлүөт түһэр Аэропордун ити холкуһун аары ити билигин карьер баар дии. Хөтүүлээн хөтүүлүүр иһин уулара көстөн аһан. Отону Итиннэ былааннаах дьибиттэр эбитэ. Былааннаан, отону былааннаан, былааннаан баран кэлин аҥалаа кэлбиттэрэ, аҥалаа кэлэн очолорго бааһына аҥала, аҥала. Итиннэ тэрилтэлэр хотуоска турнуоппу син олордолор этэ. Балыыһалар иҥин оскуолалар. практика итиннэ. Онно биһиги ол турнуоппу ол хотуосканы күһүн хараҥаҕа баран хостоон иһирбитигин мучумааммыт элбэх Уонна практикаҕа үлэлээччибит, хомуйааччыбыт. Овощехранилище бар буолар. Ол иннигэр ити билиҥҥи заправка ити атах ойоҕоско кэлиэххэ дылы түҥ ойуур этин аҥалаттан тахыыга. Туох турдук мастардаҕата. Ону дьоппуор да оҥоһуллар хөмүлэ түһэрэ мээдийдэ итини килэччи кэрдэн аспыттар. Ону мин өйдүүбүн. Онтон билигин улахан ааттык буолан турар. О улахан дьоһуннаах мастардаах буолан турар ити. Лиҥкэ ойуу бу этэ ити оччолорго. Ону били көмүлүөк көтөн таххары мээдийдэннэр кэрдэн аспыттара. Итиннэ порт тэриллэн оны бастакы көмүлүөттэр яктар кэлэн түһэллэр этэ. Онно. Таһаҕас таһаллар. Икки хас киһини дьабараллар. Ону таһаҕас ол көмүлүөккэ көрөөрү киирэҕин, ону таһаҕастара диэн маҕаһыыҥҥа чай чай биир дьаак чай уонна эмиэ табаах чай дьааһыгынан икки хас дьааһыгы били Оннук буо, кэннинээйи кэннинээйи дэҥҥэ ууран аҕалаллар этэ. Оннук. Дьону күнү быһа таһар. Ону дьэ 75 ыраахта киирэн кэтээн олорон дьоно кэллээн аайы ыарҕата тиийэн дьэ киэһэ хойут чокотон дьэ деревна таһаарар. Оннук аһаан сиэн олорбут оччолорго. Дьолоҥана то ол эрэ бэрдиниин оттоотун дьуона илабыстааҕын биир хаас дьэ дьуона да илабыһын специально ити билиҥҥи буолбутун ньө хороттон аҕалаан ити түүкээн үрдүнэн кэрийэн бэлиэтээн аҕалан ити дьуона да илабыс проектаабыт уолунан билигин дьэ уолланан ыллаан туойан ити олоробут боотуллар. Былыр-былыргаттан итирдик Былыр-былыргаттан итирдик. То мин кыра эрдэхпинэ ити биһиги пааркабыт олох поймуойа туман дэнэн эттэххэ. Туох баар ыал бөҕө иннэ тоҕуллар этэ. Угал да аҕыйах буолар толорго. Ити Булуҥҥа, ити Хонууга ыһыахтыыр этибит онно. Памятник Онно ыһыахтааччылар. Памятник баарын өйдүүбүн онно буойуттарга диэн. Түөрт муннуктаах маһынан оҥоһуллубут памятник ол тула. Тоҕо ыстакетник курдук олбордааҕын буолааччы. Ыстакетниктааҕын этэ, олбордааҕын, дьоһуннаах ыһыахтыыр этэ. Онтон ити били холкуос кулууп тутуллан, Дьэ туохтаан ити паарканы хөргүтүү буолбута, паарканы күрүөлээн хаалаан аллеяҥын, комсомольскай аллеяҥын оҥоробут, ити аллеяларыҥын ортолорго ити куокалааһын оҥорбуттар. Ити мин эдьиийим Ольгалаах оҥорон олоон итиннэ оччолорго арыый кытыаныгын хойута билигин мөлтөөбүтүн аайы Оннук, урут хойуу буолла. Маһалта да хойуу. Итинник этэ, ити тутуулар тустарынан Оны ити тутуулар хайдар үйэдитэн көрөн дьоннор баалларынан маннык тутуулар бааллар этэ диэн хаалларан боотулуу историятын хаҥатыахха баар этэ диэн ититик баҕаһына баар. Дьэ ититик мин ол боотулууга инньэ уону бүтүрүөхпэр дылы араас учууталларга үөрэнэн ин муҥнаан-таҥнаан уону бүтэрэн начальнай кылааска аан бастаан үөрэппит учууталым Ньукулай Ньукулаевич Куока аҕата этэ. Дьэ манна диэн эттэххэ учуутал кытаанаҕа этэ. Ол курдук эн бу куһаҕан ийэҕин таҥаскын ыһылла тоҕулла сылдьаргын олох өбүлээбэт чэнчис киһи этэ. Ол холобур эн тоҕунаһаҥа дьон былыргы оҕо тоҕунаһа дьоннор Тоҕунаһаҥа дьаммыта халыбырыы сылдьарын көрдөҕүнэ кылаас иннигэр таһааран дьэ бу көрүҥ эрэ бу уол бу тоҕунаһа дьаммыт маны хайдах ремоннай абырахтатыахха наада диэн дэлби эргин кытардар. Оннук идэлээх учуутал этэ. Ол билигин хайдах эрэ курдук санаатахха хайдах эрэ курдук буолан баран дьонно үөрэппитэ кини бу ырай уунутун, тиис уунутун, бу тыҥырах кырыныытын, бу сыҥ-сыраан ыраастаныытын дьэ кини онно үөрэтэр. Онно бастакы уруоктары биэртэлээн үһүс кылааска үөрэппитэ. Онтон били Кыммай диэн уол өлөн хаалбытыгар, атыыга барбытыгар аны Николай Афанасьевич үөрэммитим ол Эмиэ дьоһуннаах учуутал этэ. Дьэ ол төһө даҕаны кырдьаҕаһын иһин оччолорго уже кырдьыбыт киһи буолла. Дьэ биир даҕаны улаханнык мөхпүтэ өйдөм олох ыксаатаҕына, олох дьэ туохтаатаҕына Бу тарбаҕа көнө этэ. Манна дарабына түспүтэ манна көнө аалбыт. Онон тиийэн дьэ бу тоҕо тугу да билбэххиний диэн сүүскэ хаайталыр идэлээх этэ. Аты былыргы учууталлар бары билэҕит. Бары тукааскалаах. Ким укааскалаах, ким миэллээх. Ону туттуулара киин сүүскэ түһэрий диэн. Онно бааллар. Дьоһуннаах учууталларга үөрэнэн орто начальнай кылааһы бүтэрэн баран бэһис кылааска таххан дьэ араас учууталга түбэһэммит үөрэнэн Нуучча учууталлара кэлэллэр. Кэлэннэр Зоя Александровна диэн Нина Валерьяновна. Нина Валерьяновна диэн Алла Александровна диэн учууталлар кэлэннэ үөрэтэн оттон нууччалыы иһин онно балкыан үөрэнэ киирэн бардым нууччалыыга лаппайын билэр буолан ол аҕана телевизоры суох радиолаахын эрэ ону туох туохтаан оннук үөрэнэн дьэ туохтаатыбыт Ону дьэ мин хаамай хайгыр учууталым диэн Тропин Тропимович диэн баар этэ. Баар этэ. Тропимов, Сапронов. Сапронов. Туох даҕаны кумаахы ирээхи уох дьэ кылааска киирэн кэлэр. Миэлин ылла даҕаны эргилиннэ диэчэ кэпсээн быһааран. Ону бэһис кылааска биитини ол нуучча эмээххинэ кэлин үөрэтэ дьыбыта. Алтыска алтыска уох алтыска Алтыс-сэттис диэки быһыылаах. Кэлин үөрэтэ сылдьыбыта, олох нуул таһаттаабыта. Тылын истибэппин мээнэ сылдьабыт. Онтон ахсыска тохсуска эрэ ол ким кэллэ. Тэрэпиин Тэрэпиимэбис кэлэн дьэ бутугун ол олорбут дьонноргутуй диэн дьэ үйэхэ тутан дьэ үөрэтэн математикаҕа дьоһуннаах дьоннор таһаттаабыт. Оскуола бүтэрбит диэн. Дьоннук учууталлар бааллар оннук. Оту Баркопай Степановы Анна Семеновна кэпсиэххини бу аҕыйахха тарбахха баттанар учууталлар буоллахтара дии. Майгылара үчүгэйэ Баркопай Степановы кытта тэбис тэҥэ ына мааны киирэҥҥин кустуугун, тэбис тэҥэ куобахтыыгын, дуобахтыыгын. Дьэ оннук Анна Алексеевна куттанар этибит таахта окунан баран Быйтару таһаҥараайыстаана маах барар. Дьоһуннаах учууталлар ити икки үчүгэй дьон буолан ииппит, такайбыт дьоннор буоллахтара. Онтон алтыс кылааска, бэһис кылааска кылассабыатынан биһи дьолбутун Өкүлүнэ Михайловна Буртаахова кэлбитэ. Эдэр баҕайы кыыс. Кэлэн дьэ үөрэтэн биһигитинэ аны биһи бары онтон-мантан мустан хугуулу, көтөрдөөх, батлу оҕолоро мустаммыт дьэ бары үрүө тараһайдьар дьоммут. Олору хомуйа тутан үөрэтэн икки сыл илдьэ сылдьан ыалдьа хаалаахтаабыта онус кылааска тиэрдибэтэҕин оннук үөрэнэн дьэ онно оннук аны география диэн уруокка дьэ сүрдээн үөрэнэн ону кэлин билэбин армия баран баран дьэ ол хайа даҕаны Москва буолаттарыттан эн билиим үрдүгүн мин онноохпут Холобур Москва буолаттарын кытта армияҕа уоһэтте омук уолун кытта сылдьыбытым Онно дьэ ыраас эн билииҥ лаппа таһынан эбит этэ диэн мин онно билбитим. Олоҕу даҕаны ол армияҕа илдьэн билбитим. Ол иннинэ дэриэбинэҕэ киһи барыта мээнэхпэр бу боотулуу дьонун курдук буолуо диэн. Хаат ханна ыраатаммыт. Инньэ диэн армия тиийэн ол дьэ сөҕөн сөхтөрөн маннык дьоннор баалларбыт аан дойду диэн маннык диэн онно олоҕу билбитим аан бастакы. Уоһэттэ омук араас омугу кытта алтыһыы онно. Туркменияҕа. Онно сылдьан дьэ киһи соһуйар эбит этэ. Онно санаабытын дьэ бу учууталларбыт үчүгэйдэр эбит эбит. Бу офицердар сөҕөллөр этэ биһиги хайдах маннык ол табанна ытына сылдьар дьоннор маннык билиилээххитий диэн. Дьонно махтанан аатым бу биһиги учууталларбыт бу Каракум туһунан өйдөбүллэр олох уһаата Москвалар да туохтар даҕаны. Онно мин туох баар үүнээйитин тугун үөнүн көйүүрүн бары билэр этибит биһиги. Онон дьоһуктар этибит онно баас. Онно учууталлар өҥөлөрө ити диэхпин баҕарабын. Оннук буолбакка. Уонна то үлэҕэ оскуола эрдэхтэн үлэҕэ үөрэппит дьоннор диэн отто ити Боркуоппай кирпииччэктээһинэр хас да сыл эрчийэн пиэрмэ оһохторун барытын ремонугар уонна кирпииччэктэтэн таһан кирпииччэ буолан турардаахпын. Оһох тутуутугар Боркуоппай хайда оһох тутары көрө сылдьан эмиэ онно үөрэнэн турардаахпын. Онон оһохчут этим. Оһоҕу тутуохпун эбэтэ. Оннук уонна ол тутуу өттүгэр холобура Холобура туох диэн. Ону хаамай туох үөрэммитим диэн туох. Оскуолаҕа илдьэн барытын оҕо тугун хадиит илиититтэн үйэтин оннук оҥостор эбит. Ол курдук оҕо өйдөммүт холобура мин гарааска аҕабын кытта элбэхтэ сылдьыбыт киһи буоллаҕым техникаҕа. Онно сылдьан дьэ ити аатырар уопардар тракторист онно билситэлээн олор туохтарыгар үтүөлэригэр анньыыларыгар дьэ итини маны һууй, маны тардан куул, маны аҕал диэн онно үөрэтэннэр Дьэ онно ити Дьөгүөр Кириллович буоллун, Бүөтүр Михайлович буоллун, ити Уйбаан Айыына Уйбаан буоллун, уопардар ити мин аҕам Охонооһой, мин аачым ити нэһилиэк бастакы уопардара. Уопар Охоноойу. Уопар Охоноойу. Дэтилэр ол даҕаны туохтаатылар бу үлэлэрэ быыһа буолар иһин биир олорго үөрэнэн хаалла көрөммүн да үөрэнэ көрөҥҥүн да үөрэнэ ол онно дьаһаамай үөрэммитим диэн дьэ ити балларый буртака балларый дьэ онно үчүгэй механик инженер этэ онно боллуга хуах темалары арыйан аан бастакан бу улууска холобура жидкое топливоҕа кини үлэлэтэн турар гаражка оһоҕу Боотулууга. Ол били тыраахтыр тугун носуоһун электрическэй тугунан эриттэрэн, моторунан эриттэрэн, сэлээркэни ыстаран, порсуҥка толордон боруобала биир күһүн ону боруобалаан Молоороп кимниин Киристэпиэллиин. Киристэпиэллиин дьэ Киристэпиэл онно электрик хаамай тутугар хабыар киһитэ кини дьэ үүрэн көтөн уонна ырыа Ыстапаан. Вот. Аа дьэ буоланнар дьону тэрийбиттэрин манна эһэргээтим улаханнык. Ол оскуолаҕа дьаммын. Ону дальше кэпсиэм. Уонна дьэ ол аккумуляторы оҥорорун эмиэ ол ким Ыстапаан Уйбаныап Ыстапааны сөҕөбүн. Ырыа Ыстапааны. Эдэннэх таланнах этэ. Туох да үөрээҕи эрээри сыбаарсык бастакы баас Боотулууга. Вот. Ол баллары буртааҕы бол жидкое стеклоннан миэлинэн электрод оҥорор, маны көрдөрөр. Ону хыбааркалааччыта Степан үөрэнэн хыбаарчык бэрдэ. Вот. Уус бэрдэ аны, туох бартын уһанар. Мас боллун тимир. Мас боллун тимир боллун. Аны туохарын оҕотун көрүөҥ. Эмиэ туох кимтэн үөрэмэххэй дьон туохар балаалла. Дьоннук дьоннор үлэлээбиттэрэ. Аны ити доҕоробут дьааҥ эмиэ аҥаар атахтаах буолан баран тутуу бэрдэ, аны ууһа буоҕа, тимир ууһа буолан туран кэлтэ. Эмиэ ити туоххай дьон. Итиитик дьоннор үөскээн төрөөн ааспыттара диэххэ трактористар боҕо, оту уолаттар боҕо итилэ барыларын ааттатылыр кыах уотта түгэн дьааскы дьаастар таарыйан аастахха Үрдээх элбэх киһи. Үрдээх элбэх киһи. Тутуу өттүгэр өттө баар суох Боотулуу кылаабынай киһитэ ким буоллаҕа ити. Кэми билэрбин оҕо истэбинэ эргичимэ диэн. Оннук. Прораб. Эмиэ улахан үөрэҕи хибылаата. Буолан баран туох баар боотулуу тутууларын кини көрүүнэн истиитинэн уугас ууса пааба кэнниттэн кини аҕалаан иилээн үлэлэппит. Оскуола иҥин барыта. Оскуола иҥин барыта кини тутуутунан кини аҕалтатынан барбыт киһитэ. Эмиэ иэдээннээх түргэн туттуулаах туохтаах сааһыт бэрдэ дииллэр этэ. Ат үрдүгэр олорон биэстэ биэстэ тар дииллэр этэ тарбаҕар. Тугу ботуруону кыбытан олорон эргичийэ олорон ытар дииллэр этэ. Ол иһин эргичимэ диэтэ. Ол иһин эргичимэ диэбиттэр буолуо. Эргичийэ олорор түргэн киһи. Онтон ото улуу дьоннор диэн эмиэ үлэһит дьоннор диэн Боотулу баар-суох туга ман билигин эттэҕи дружиннига буоллаҕа дии. Это уйбаан. Дьэ хахалыы атырнааттыбын. Оннук буолла билэллэр. Астаах дьон. Дьэ дэриэбинээҕи туора ким эрэ айдаардын эбиэт чаһыраас Уйбаанын ыҥырар. Дьэ Уйбаан ол киһи баппата. Бэрээдэги олохтоо диэн буолар. Онтон хантан билээн диэтэххэ дьэ мин соседтарым ити Баһылай, Алексеев Дьууруй. Эти биллэхтиилэр. Отору-отору киирсэллэр, буоксалаһаллар. Ээ, дьэ онно иҥин ыҥырыы буолар. Дьэ ол хатыына курдук көрөр дьоҥҥун дьэ ол Уйбаан кэлэн дьаһайдаҕына тохтоон уоскуйан ээ дьэ оннуларын буланнар Истэллэр дьэ. Истэллэр Уйбаан. Баһыгырайан кэлэн дьэ ити уола Болуодьа курдук. Баһыгырас туох да өйдөөх команда тутуу үлэһитэ бэрдэ күүһэ уоҕа буоҕа. Тустуук. Тустуук аны. Улахан тустуук. Ырыаҕа биллэр тустуук буолааччы. Көстөр да дьүһүнэ үрдээх буолааччы. Уйбаныам Ньукулай диэн ити эмиэ ааттаах тутуулар ити биитэтинэр диэн ааттааччылар. Ити оҕонньоттору ортоҕо били тутууга дьаҥын аҕаһын кытта бииргэ үлэлиир дьоннорун көрөҥҥүн билэҥҥин оҕо дьаҥын барытын ити билэттээбит, көрбүт истибит дьонум. Оннук. Ити билиҥҥи тутуутта киинэ туппут тутуулартан хаамай чөллөөх турааччылар билигин дьэ ити балыыһа территорията. Баһыла. Аа, Ити балыыһа тутуулара. Уникальнай тутуу дии. Уникальнай тутуулар. Итини муннукка аайы тус-туһунан дьоннор биир муннукка мин аҕам турбут этэ, биир муннукка Киргиэлэй, биир муннукка Олуйбаан, биир муннукка туох Ньукулай иин диэттэр итиитик аатырбыт тутуу дьонноро туппут дьиэлэрэ. Билиҥҥэ дылы туох да дьоһуннаах Ханна да хайда нэһилиэк ити бэйэтэ балыыһа диэбиккэ Ити бэйэтэ үрдээх территория үчүгэй баар. Аны аны барыта иһитэриллибит. Барыта иһитэриллибит. Ампаара да аны үрдээх үчүгэй. Ампаардара. Амбулаторията диэн. Остолобуойа, амбулатория барыта түөрэтэ. Уникальнай тутуула. Ити дьикти тутуу. Эми холкуос. Аны биир да ханна да хамсаабакка турар. Биир да мастуора хабакка турар. Итини бу аны үйэҕэ һэрийэҕин отто дьиҥэр эбиэскэ былаас саҕана быраас боҕону балыыһа боҕону тэрийэн муҥнанан дьон баҕаны быыһаан абыраан эпэрээссийэ баҕаны оҥорон олорбут биэксэллэр холобура бааллар буолла холобура Боотулуга даҕаны оройуоҥҥа да то Харааччын дэммити билигин аатырдар харахтарын биэксэл этэ оччолорго оройуоҥҥа харах эпэрээссийэтэ баҕаны оҥорон бу эмээххин эмиэ эпэрээссийэлээн хараҕын кулгааҕын өҥүргэһэн ылан маҕанын олордон диэн бу биэксэл киидэтэххэ үрдээх үлэ буолаттына Үрдээх Ээ, ону бу биһиги үйэгэлэммит дьэ бу таҥнары түһэммит балыыларбытын эһэн ээстибит дьэ онтон хомайаһаныыбын ити Дьэ уонна туу үгүһү кэпсэнэ итиитик уотлуу өттүгэр итиитик дьоннор үлэлээн хамсаан ааспыттара диэн тыкырытыахтанаабыт уонна мин аастыылаахтарым уолаттар боҕото үлэлээн хамсаан аастахтара билигин ити Бөтүрүүс диэн эттэхэр истиэн ити мин бииргэ улааппыт уолаттарым Прокопьев Бааска Онно. Уйбаным Александр Ньукулаев Данил иһин диэттэр дьэ бары даҕаны биир кэмҥэ бары биир кэмҥэ үөскээбит уолаттар Кэрээкин Данил. Кэрээкин Данил Дьаакула Миисэ. Дьэ ити бары биир тэҥ үлэлээн үлэ-хамнас бөҕөнү көрөн, үлэ бөҕөнү үлэлээн, дьоһуннаах дьон буола иитиллэн таҕыстахпыт үлэттэн. Үлэттэн Ити уолаттартан ким да бу куһаҕан киһитэ диир киһи билиин туора Көмөлтөх киһи диир киһи туох да Бары. Барыта кыахтаах. Бары бэйэлэрин үлэлэригэр бириэмэни үлэлээн ааспыт уолаттар. Дьэ оскуоланы бүтэрэн бараммыт отаа армияҕа баран икки сыл докумуонньаҕа улуспалаан кэлэн баран үкүччү отон Боотултан ровно сүүрбэлээхпэр арахтаҕым дии уонна ол үөрэнэн бараммын төннөн кэлэн 12 ыллахха Боотулууга кэлэммин икки ыл үс икки аҥаар сыл онно үлэлээбитим. Завгарынан үлэлээн гараж территориятын оннун булларан онтон биир сүрдээх үлэһит киһи умнубат киһитэ Балбай Афанасьевыһы кытта отделениеҕа үлэлээн эмиэ эмиэ ол киһи информациятын истэн ол киһи тылынан-өһүнэн иитиллэн дьэ дьону кытта маннык үлэлиэххэ сөп эбит диэн толкуй киирэн дьону кытта маннык үлэлэнэр диэн үөрэтэн такайан онно ити Баҕанана Уйбаан диэн Кудаһа Уйбаан диэн биригэдьиирдэр Бөтүрүөп Ньукулай диэн биригэдьиирдэр Бары талыы курдук үрдээх үлэһит дьоннор эбиттэр. Үрдээх талыы. Бары күүстээх Бары кыахтаах бары дьоннор. күүстээх уонна дьон һымнаҕаһа, дьону кытта сатаан үлэлииллэрэ Оннук. үчүгэй дьоннор эбиттэр, барахсаттар. Оннук. Олорго иитиллэн, хаамай мин эргээбитим диэн баар. Байбалыҥ чуорнай кассалаах буолааччыбыт. Олаҕына барыта кырыымчык эйин мээнэ туох хаампаккын. Ол дьэ кыаҕа буоллаҕына ээ онно биһиги ахсаанын таһынан сүөһүлээхпит аҕыйах хотоҥҥо. Онтон ыларан ханна эрэ кэһии гына илдьэҥҥин дьэ кэпсэтиигэ туттаҕын. Бараҥҥын дьэ мэхээнньик киһи олаҕына электрод да уох, торуос да уох, туох да барыта кырыымчык, барыта лимиит. Онон дьэ ити миинэйинэн куоратынан бараҥҥын дьэ ол эккин тута илдьэҥҥин илдьэҥҥин ону эргинэҥҥин уонна туохтааҥҥын аҕала онун бунан аҕала. Ону хаамай кыайбыт хоппут дьэ ити Бөтүрүөп Миисэни кытта ити Киргиэлэ Бөтүрүөбүстээх. Дьоллор үөрэхтэрэ эмиэ ити аантан кэриэннэр чэ КамАЗ КамАЗынан туох да буор босхо кэриэтэ материал бөҕөнү аҕалан, туох бөҕөнү техника бөҕөнү аҕалан, инньэ уус куутуттан аҕалан, отто төһөлөөх техника баллыга кэлэн үлэлээн-хамсаан тутуу бөҕөнү тутан, дьон бөҕө үлэлээн ааспыта буолуой. Оннук. Ити барыта Киргиэлэй Бөтүрүөбүс уонна ол кимим Михаил Бөтүрүөбүс ити сүүрэн-көтөн үлэлээн ааспыттара. Ити итиитик ити өттүгэр ити уонна ол дьэ хороҕо аҕынтан 85 сыллаахха ким Ити баалаабыс эрэ көтөрдөөххө ыытааста биир аас. Бараҥҥа онно үлэлээн көрүҥ ол. Манна туга үлэ уһуох курдук кэлэн үлэ таҕыстааннаах ылыам диэн. Бараммыт онно айыны күһүн үлэлээтибит. Үлэлээн иһин дьон гарааһын оннун буллардым онно аҥа гараас тутуллубута. Уларбытым кэнээһэйин оттото арай атырдьах айар дириэктэрим ыҥыран ылла. Дьэ нохо райкомнар үгүннээбэтилэр уже төрдүс сыллара буолла бордаатылар ити киигин манна киллэр диэбиттэр ити саһыараһа таайыстым чэ кэбис аны эн инникин быыһыыкпын быылаах онон чэ бараҥҥын тугу этэллэрин бараҥҥын үлэлээ диэн бу райкомҥа ыыппыта. Ону ол иннигэр оттон ити ГАИга эҥин ыҥыра сатаабыттар эбит аҕал ол киһини үөрэхтээх киһи баарынан тута сатаан диэннэр. Ону туох иһин инникитин баалаабыт үлэһитин ытымаары искистээн ааспыт эбит. Ээ ол киһи онно барбытым манна барбыта диэн аһаран ааспыт. Дьонтон бүтэһигэр оһуо баһырҕаабыт быһыылаах. Чэ кэбис нохо бараҥҥын ол кэпсэт дииллэрий диэн. Ону кэлбиппэр манна хороҕо дьэ инженер, главный инженер миэстэтэ баар. Биирдэ киһи табыллан үлэлээбэт, чээн үлэлээн көр диэтилэр. Дьону токуйдаан көрөн бараммын этэ ханна да үлэлээбиппиэр Боотулуга да эмиэ оннук убайбын кытта хасыһа дьарым хайдары курдук. Ол иһин чэ билэһэн кэммин маннык көһөн үлэлии хааллым. Дьэ кэлэн үлэлээн арай көрбүтүм, истибитим Үөһээ Бүлүү Куостарлыйаҕыттан манна Боотулууттан төрүттээх тоҕус инженер, уопсай тоҕус инженер үлэлээбит буоллаҕына, тохсус инженер мин. Алта инженери баатылуу эбит. Ити баатты. Биһи боотуллар диэххэ. Аа, биһи боотуллар диэбит курдук. Онно. Бу аны короттан биирдэ инженер суох. Ити баар. Уонна ол үс инженер баара инньэ Мэҥэ Хаҥаластан иин Уйбаттан кэлбит дьоннор үлэлээн ааспыттар. Ону ол ото Уйбан ким ол Иннокентий Баһылаевич холкуос тэриллиитэ кылаабынай инженер. Сидор Афанасьевич Буртахов Балларай Данилович уонна Киргиэлэй мин дети алта тоҕус ыйыттан алталара боотуллар буолан таҕыста. Онто кэлин өйдөөн үлэлээн испитим арай туох баар кылаабынай үлэһиттэр бу хоро территориятын боотуллар уопардар ити бүөккэ хаабыс буоллун ити Тарааһы Уйбаан буоллун иҥин ити Боотулуттан Ыдьааннаах Боотулууга аатырбыт уопардар ведущай техниктэр техниктэр кэлэн үлэлии сылдьаллар. Ону ити кэлин ити уосайынан бу хоро били уруккаттан даҕаны улахан эдэрэ бэтэбит. Кини биээн сыллаахха тэриллибит тэрилтэ бу. Ол инньэ барыта манна ыһыллаттаады. Ону бу хоро олохсуйан онон улаханнык Оройуон да чугаһаабат буолуо. Киһи бары онон кыайан хааты тохтообот сирэ. Тохтообот. Инньэ гынан ол техника өттүгэр даҕаны, атын өттүгэр даҕаны чэ основной кииннэ кыайбыт өттүлэр учуутал, учууталлар буолбуттар үөрэхтээх дьонноро. Холкуоска кэлэн дьэ манна мин үлэ бөҕө оройугар түстэҕим. Дьэ соһуйан өлө истим, баллыа курдук батах да бар. Бастаан окко түбэстим, оту от үлэтин үмүрүтэн эрдэхпинэ аны бурдук хомуура диэн буолла. Онно дьэ оройбунна түстүм, онтон дьэ техника оҕону инньэ онно 900-тэн тахса ыһыыр баар. Бурдук ыһыыта. Онтон аны туран бурдугу дьэ үмүрүтэн эрдэхпитинэ аны Хотос остаҕына диэнтэн кэллэ. Сүүс гектар сир. Дьабыйатаннаах үлэ да. Манна барытыгар техника, техника туох ким да үлэлээбэт. Аны барытыгар бэйэҥ сырыттаххына ыраатаннар. Инньэ гынан дьиэбэр ата хонор хоноһо буолааччы. Дьэ гынан үлэ буолан үлэлээн ол кыһын дьэ халыннардылар. Дьэ бу чахчы үлэ, үлэ диэн бу буолар эбит диэн. Дьэ онтон кыстык тиийэн тигинээн кэллэни турар. Тигинээн тиийэн кэллэ хабысыҥа ити комплекс тутулла турар. Түөсүпсэс миэстэлээх. Дьэ ол тэрээһинэ боҕо. Онтон аны бу оскуола хабысыҥа хаҥа үлэлээннэр 12 ыллаах киирбит оскуола. Мин иннибэр иккитэ тоҥон турар. Мин онтон 15 сыллаахха кэлбит кыһыммар аан бастакы тоҥуон да таҕыстым оскуола. Тоҥон хаалла. Дьэ онтон дьэ аны кыһыҥҥы үлэ аҕалынна. Түүн сарсыарда киэһэ 11-гэ чук үлэ аттан муҥнанан кэлэҥҥин аһыы охсубута кэннэ дьэ төлөпүөн өрө тилигирии түһэр. Ити тоҥон эрэр, бу тоҥон эрэр. Сарсыарда эт таҕыс кытылан сылдьаҕын. Онтон кэлэҥҥин дьэ аһаабыта буола түһэн мааны хонтуораҕа барыаххын наада. Дьон үлэлээн муҥнанан дьаһалынным. Дьэ маннык буола туохта кыаллар кыах суох диэн буолла. Ол иһин хочуоннайдарбын үөрэтэн көрөбүн. Ол дьоммун оһохторбут олох умайар курдук торчуох тула курдук этиини биэрэр диэн саараама оһох. Дьэ ол дьон толкуйдаан толкуйдаан арай бастакы итэҕэстэрин дьэ бурдуулары киэҥэбэт эбит диэн Ол кыс ортото ааһыары тоҥуу кэнниттэн аны ол оскуоланы бастакы гынан баран дьон бурутуулларын кыаратыы үлэтигэр бардыбыт. Киһи бурутууллара диэн турба киһи устун хаамыах курдук турба. Ону туох баар оһоҕо оҥойон көрбүппүт туох баар төлөммүт ол бурутууга курдары тардылла турар. Дьону толкуйдаан бу үөрэхтээх буоламмын Ээ, чарааһаннык гыннахпына маннык буолсу диэммин уолаттары кытта үлэлээммит, силиэсэрдэри кытта. Оһохторбутун, ол турбаларын, бурутууларын бүөлэтэлээтибит лиинэн оҥороммут. Дьэ, арыы ыһылыйда. Онтон арай, дьэ, хааһыары эмиэ ол хочуоннарга олорон табаахтыы уолаттарбын кытта кэпсэтэ олорон, оҕо айаҕын өҥөйөн көрө олордохпуна биир Манна Харлампий Харлампьевич диэн дьоһуннаах үлэһиттээх этим. Биригэдьиирдээн механик даҕаны чэ туох эмиэ бардыа бары маастар. Эдэр уол миигиттэн балыс. Ол уол миигин кытта диэн өйөҥнүү олорон, на көрө ити Оохпут бу туох да колосниктары таһан хааллараллар диэбит. Ээ ону хаха оҕунан олотоххо колосник ээ оһох аллараатта ааны кытта тэҥсигэ буолааччы дии. Бу тоҕуна мыһаҕай араачок аллара түспэтин диэн оҥорбуттар диэн куолуулааһын иһин баар буолла. Дьон оҕараа ити наһааллара быыллаах онон кыратык үөһэ тааран биэрбэппит дуо диэтэ киһим колоснига. Вот. Ок, дьэ, арааһа ити өп быылаах диэн дьэ уолаттар бары өрөтөрү түстүлэр. Дьэ бары күөлээн биир оһоҕу боруобалаатыбыт умнуннаран бараммыт. Дьэ колоснигын анныгар туох тимир уган ыбааркалаан үрдэтэн биэрдибит. Ааны кытыттан гына. Вот. Потолу. Уонна оттууппут арай дьэ төлөммүк ити били оһох ойоҕоһун кытыытынан мантахха барыахтаах окон быытынан. Онно. Кэм онно талаһар буолла. Онно. Ок, чэ дьоһун дьыала буолла диэн. Онно ол кыһыны кыстаатыбыт бу оһохпутун оҥороммут оскуолабыт дьоһуннаахтык кыстаата үөрүү көтүү. Ону таһынан дьэ бу манна интернат диэн барыта кыбы оһохтордоох икки. Ол түүн аайы насуһайданан ол тоҥуута буолары хаайар. Аны кулуупка тиийдэххинэ кулууп икки кыбы оһохтоох. Эмиэ чоҕуна оттуллар, эмиэ тоҥоору ол кыһалҕата. Онтон аны дьассаакка тиийдэххинэ дьассаатыҥ эмиэ икки универсал оһохтоох. Олор тоҥоорулар, дьэ ол айдаана. Чэ түүнү быһа холору курдук оннук дьан онтон гаражтарыҥ, мастырыскыайыҥ, гаражтарыҥ орооһуҥҥа дьону тоҕус хочуонай тулар диэн тахаан Оо, айка да. Ол онтон сынньанаарыйын дьэ куоракка көрүүгүн. Эбэтэр ханна командировкаҕа. Айаката да бэрт. Уолаттарга хаалларан бараҥын дьэ ону-маны ыһыгылаһа ол куоратынан иинэргийэн кэлэҕин. Онно эрэ инньэн үтүөҕүн. Оннук эбит. Инньэ гынан дьэ үлэ буолан үлэлээн дьаһаас тиийэн токуй бөҕө түстүм. Кыһыл сотору-сотору барабын. Мотуор омуоккалата диэн. Электрическэй мотор умайар элбэх буолла. Ол дьаммын дьэ табаарыстар булуннаммын онно омуоккалата сылдьаммын. Хочуонайдара киирэртим биирдэ. Ара киирбитим да дьэ били Боотулугу көрбүт, били баллары оҥорбут борсуукалара курдуктар дьонно күпсүйэ тураллар. Үлэлээн боҕо. Үрэн боҕо. Окононса боскойдар олор улахаттар. Дьэ дьоһуннаах туохтар тураллар. Дьэм сыырбыт санаабар дьэ ыйыталаһан ыйыталаһан тойоттука киирэн экспедиция начальниктара дьиэппин уох дьэн хоти олох дьипписиттэр кимиэхэ ордук хос суох бэйэбит авария буоллаҕына эрэ хаппаастаахпыт кимиэхэ да бэриллибэт диэннэр сугааппатылар. Дьэ инньэ диэннэр толкуйдаан баҕа хайдах да төбөбүттэн таххыбат. Онтон сельхозка манна ыскылаакка сылдьаммын били биһиэхэ бу кэлэригэр форсункалара кэлээччилэр маннык электрическай кыра жидкая топливо киэрэ диэн. Олор бу ыстанан тураллара таах саалыс буолан биһиги хохуостар ыбба буолахпыт ону хапсыйан аһан бараммыт оһоҕун эрэ илдьэ барабыт чэ биһиги маһынан оттубут чоҕунан да оттубут дьэ ону аҕаламмын дьэ дьиэбэҕэ диэммин дьэ эмиэ кэнде оскуола бар дьэ биир оһоххо аҕаламмын дьэ монтажтаатым уонна дьэ буочукаларга аҕаламмыт дьэ онон үрдэрэн үлэтэ көрдүбүт аас туох да дьоһун дьэбэккэ үлэлиир диэн буолла инньэ диэн бараммыт дьэбэйи аны бу тугунан үлэлиирин аны быһаарыахха диэн буолла ону ыйыталаспытым үөрэппитим арай конденсатынан үлэлиэн сөп диэн элээркэннэн үлэлиир диэн дьиҥэр кинини анала ону атын да туохха үлэлиэн сөп диэн буолла ээ дьону аны кыылыырбар тэптэрэ ойуттум Тиэммин дьэ конденсат боппуруоһун таласпыппын ээ конденсат диэн хабырҕаатылы ким да ылбат аны аас хоту ыытаатыахпыт иһин дэһэллэр уонна бу бээбит дьоммут тутталлар уонна ким да аккаастаабат диэн ол иһин аны куоракка тиийэммин министерствоҕа тиийэммин дьэ маннык балаһыанньа баар конденсат дьыалатын эһи хайдах быһаараҕытый мин хайдах аккаастыахпын сөбүй диэтим Ээ ону баасата айааккур итиннэ биһи акаастыыбыт уонна хайда баар ылыаххына главное бензовоһуҥ наада диэтилэр. Ээ бензовоз баар диэн буолла. Дьэ гынан ол дьыаланы быһааран дьэ ол сайын кэлэммит оскуолабытын ол конденсака көһөрдүбүт. Үс өһөҕү. Дьэ ол кэнниттэн ол кыһын 86 ыллаах этэ. Ол кыһын туохтаатылар оскуолабыт олох һыгынньах идэр буоллар учууталлар үөрүү-көтүү дьоһун дьыала диэн буолла. Оттон ол сааһыгар дьэ хайаан даҕаны бу хочуоннайдар уһуох хаатыннар оччо эрэ киһи олоруһук диэн токуй киирдэ. Инньэ гынан ото мииннэттэн баран турба ылан ити алюминиевай турба боҕон таһан Яманан трассаттан туох баар бу чугастаах хочоннон холботолаастым. Биир улахан хочуоннай. Биир улахан хочуоннай гынан. Онно туох оһохтор турдулар? Оһох бу оскуола оһоҕор бардым. Түөрт оһохтоох оскуола. Вот. Онно эрэ оһохтон ылан, кыба оһохтон ылан быраҕаттаастым. Хочуоннайдаах быталаастым. Уонна дьэ ол аҕабан алтыһыга кыстаатыбыт оннук барытын холбоон кулууп быр гына түстэ дьыссаат дьоһун интернат дьоһун дьэ үөрүү-көтүү бутугуй диэн буолла. Конденсат хабырҕаҕа дылтыан ылар гынан Вот. буор босхону музыка хаччы Онно. оччолорго. Инньэ гынан дьэ үөрэ-көтө ол кыһын үлэлээтибит. Онтон онтон аҕаламмыта бу улууска холобура дьонно кэлэ көрөр буоллар бу хороҕо оннук конденсатынан оттунар буолбуттар үһү диэн дьэ кэлэннэр көрөннөр эн хас да баламман онтон Боотулуга киирбитэ эмиэ кэннибиттэн. Ээ, онно эбит. Боотулуга киллэрбиттэрэ Боотулу кэнниттэн дьэ Боотулу биһиги үлэлээбиппит. Уонна оройуоҥҥа аҕыйах иргэ үлэлээн испиттэрэ. Вот. Ону уларбыттара. Онтон дьиэтэҕэ постар ыһыллыбыттар. Онон бастакы бастакы итиһиим манна кэлэн үлэлээн ситиим диэн дьиэти туох ол конденсакка киллэрии улууска. Ону дьонноох үлэ диэхинибин. Оннук буолбакка аамай ититии Онтон биир тутаах боппуруос дьэ аны туох паром үлэтэ. Дьэ. Айныбай дьэ сорбоҕун көрдөрөллөр. Ньурбалар дэҥҥэ кэлэллэр алдьаналлар хайыллар. Дьэ хааттарыы буоҕан кустугунан онтукаан маантыкаан таспыта буолаатыгын. Манна дьэ ким военный баан диэн матырыстаахпыт кустугу ыытааччы бэйэтэ моряк курдук дьонноох оҕонньор. Ону арай дьэ бу хайдахтаан паром наада буолсу диэммин ыйыталаспыппын уох дьэ паром ханна да уох диэтилэр. Жатайгар оҥоһуллар диэн буолла аны ол тугу мээнэ оҥорботтор диэн буолла буксиры. Ото кыра буксирдарынан үлэлэтиэхпэттэн токуй киирдэ били байыаннайдар кэннин көрөр этим. Ол армияҕа сылдьан иһин. Онно буксирынан киһи баржаны таахса уһуйан диэммин токуйдааммын дьэ куоракка бараммын эмиэ Жатайга баран баржаҕа кастаан биэ онтон ыла баржаҕа кастаан уонна министерство ол туох буксир акаастаабыт дьэ аҕаламмыт аҕабан тылга дьэбээбит манна паромный переправаны оҥортубут үлэлэтэн киирэн барбыт. Дьонно күтүөтүм Уйбаан Баһылайабыс баар буолан эмиэ биир хатабыл буолла көрөн көрөн истэн үлэлээн Мээнэ киһи оччоҕо наһаҕа буолла мээнэ киһи үлэлээбэт мээнэ киһи үлэлээбэт аны кэлиитэ барыыта боҕо дьон араас киһи баар Уочарка охсуһаары уолайдаан онну барытын көрөн истэ сылдьыахха наада туох да киһитэ тулуйан үлэлээбэт үлэтэ. Аны тыала кууһа тымныыта. Оннук буолбакка. Ыччака. Ону ньукууһун кытта ча туох да бэккэ үлэлээбиттэрэ. Оннук. Ээ туу барда хаалларан. Биһиги эмиэ билэбит да. Ээ туу барда. Уже эти хорор дьыалата буотах. Туох баар бу манна баа тоҕус ардыларына барыта. Нэһилиэк туоруур Улуус дьаһалтатыгар туох түһэрэн турабыт. Баһарыллан турар. Хадыдаасты түһэрбиппит даҕаны онто кэлин тыһыллаалан иитиспитэ да уоһа да. Бу транспортнай туох үтүөлээх оҥорун диэн Уйбааҥҥа туох түһэрээччибит. Өйдөбүл. Улуус дьаһалталара ыытыахпыт диэбиттэрэ. Онто кэлин үтүрбаантан да ыйыппаппын биэрбиттэрэ да буолла. Араа биэрбэтэхтэр быһыылаах. Эбиэттэр муна туайдаан ханнан эрэ биллиэ этэ. Биллиэ этэ онон. Улахан тоххун. Уу транспортынан үтүөлээх үлэһит диэҥҥэ түһэрбитим даҕаны туохтаан. Ол буксириҥ отуну кытта быраадьыбыта. Ыйыта ол эн аҕал буксириҥ буолла. Олох уол олох айдьанан турдаҕына Түүкээҥҥэ да бара үлэлээччибит. Түүкээнинэн таҥаспыты тиэрдэр Трактор тиэһэригэр Байбал диэккиҥин. Байбал диэки илдьэн. Бу-бу. Онон табаатан да олорбуппут. Аамай ыраах айаммыт диэн ми туохха Хунтаарга ити туох анна тиийбиппит. Кирэстээх анныгар тиийэн Хунтаартан инньэ тарбыйах боҕону дьэ. Мииннэттэн. Ээ мииннэттэн тарбыйах боҕону. Перевозтаатыбыт. Икки-үстэн тахха тарбыйаҕа буппут манна. Ол интах Нуобайа куоска киргэлэ онно үлэлии олорор. Ол киргэлэ дьиэрэсчэ баран эмиэ кэпсэтэн окуостар. Друзья кооперативка киирэн бараммын. Аа кооперативка киирэн баран. Хаҕыт. Ол туох арай Нуобайа куоска тиийэммин дьэ планерка бириэмэтэ түбэстим. Арай тас колларын иһиттэхпинэ бэтэринээрдэр этэллэр, бэтэринээрдэрэ. Дьэ төрөөн боҕолор хайдах даҕаны Дьэ, чыала ханна гыныахпытый, туруора дэһэбит суох игин дэһэллэр. Үүппүтүн бары иһээри гыннылар, онон окуолаталааһыахха диир ветеринар. Элбэхтэрэ бэрт диэн. Оннук. Дьон ханааммын киргэликин дииллэринэ баран ара ол табиах бэриллэри дуо дьэ туолайахха эрэ диэммин. Киргэлэри иидьэ бараммыт дьэ приема киирэрт директорга. Дьаһаатар эрэ диэтэ. Дьыала былахата аны уһанна. Хаччытын туоккаталар бүттэҕэ ол диэн. Онон инньэ гына үччэкэ табиаҕаламмыт кураатаабыппыт. Тулуйбаттар. Тулуйбаттар били ынтах төрөттөрүн кытта искусственнай үтүнэн аһаталлар онно отурбаннан дьа буоталлар. Мунньа ото биһи алҕаспыт диэн бэтиннэрэ бэтиннээдэ куһаҕаннары булар. Бир биэрбэх ыыталаспыттар этэ. Манна онно биэрдэхтэрэ диибитэ били аҕылыр окуолун иҥин. Уонна үөн окуолун, хабырҕа үөнүн окуолун. Ол кэлэннэр манна ити ороһуган иҥин биэрбиппит, элбэх биэрбиппит, ороһунан иҥин тарҕаппыт. Олор оннук ылаҕалбыттара. Кыһын кыстаан тураннар. Ол хабырҕа ыарытыар уонна ол туох Теккүлүөс. Дьэпчикүлүөскэ. Биһиэхэ эмиэ лаппыт иһин баар курдук да этэ буолан били хотому умайбыта биир ол. Уонна алтуончата тарбиһүүччэкэ тарбиах онно өлбүтэ. Ибиннэ туох да буолбат үһү баһаарга, буруоҕа. Ото тарбиах буоллаҕына хайдах кыра буруону эҕирийдэ да быраһаай. Өлөр, өлөр. Ол кыһыны кыстаан кыһыны кыстаан тураннар түөрү утуугу маннык Өлөн өлөн бараллар. Оннук интэриэһинэй дьыала. Ото хибиннэрдээтибит. Ол хибиннэлэрбит туох да буолбаттар этэ. Тугу барыта хаас тэйитэ дьүүккүт. Үлэлээх хамсаан иһэн арай окко сыыллаалла, 92 сыллаахха. Дьэ бары кэлэн бараалылар арай Казахстантан дьэ эргиэнинэн дьарыктаныыкпын диэммин дьэ хоруйан ибээс олохтуум олоро Болуодьаны кытта курсуйсаммыт дьэ Казахстаны кэрийэ бардыбыт Новосибирскайынан. Баран дьэ араас кэпсэтии ону ыытан Дьэ уонна уонтан тахха погрузчигы акаастаан, сүүрбэччэ погрузчигы поясы туохха платформаҕа ууран, дьэ ыытан ааһан бараммыт дьэ кэллим. Дьэ сибээс буолуохтан Кэлбитим арай дьонум ыһыллан мунньахтаан кооперативка хаалларбыт киилэрин ылан быраһаспыттар. Аҕай. Эйиэхэ тээн олоробут, давай, местаан бул, олор уонна барыма кэлмэ диэн буол. Директор буол. Директор буол диэн буол. Такайыахпыный, толкуйдаа көрбүтүм, арай икки-үс ханна да барайдара уох. Онтон хайдах бачча элбэх мээнэ халаалы, аны бары муор-туор кыаммат, элбэх оҕолоох, аны барда айаакка икки, ылгыһыт икки уонна бостуук үөдэн. Онду. Тырахтарыыс туомнара. Онно. Дьэ, хайдах да аны аккаастанар кыахта ураты аассыннар. Инньэ гынан дьэ үлэлээ киирэн бардыбыт анна. Дьэ ол эрдэхпинэ дьэ кыахтаахтар иһин мустаннар паайбытын ылабыт диэннэр дьэ кыахтаах өттүлэрэ дьэ сук баран баран дьэ үс биэнчик киһи хаалла. Дьэ ханна да бара сылдьар оҕолоро быычыкаалар бары аатар. Бары биһи аастылар буоллахтара дии. Бары оскуола оҕолоохтор иһин. Аны бары кырдьаҕас ийэлээхтэр аҕалаахтар ньыгынан. Былыргы хоппуос Былыргы хоппуос үлэһиттэр оннук хаалааллар. Иннигинэн үлэлии сатаан буолла. Бастакы сылларга дьиҥэр кыах баар этэ. Бу кочуонайы тутан олорор буолан кочуона хачыта баар этэ. Биэрэллэр этэ. Оны сылга 2 мөлүйүөн курдук кэлэр этэ. Ол хаччынан кэлбэтээн иһин, оны учуокар хорулай дьэ була баччы иэстээхтэр диэн. Ону били манна диэн эттэххэ, эмиэ оройуоҥҥа били Боотулуу Тиихээн кыа ким Саргылана Васильевна онно Тихоновна улуус били тугун финансовый отделы олорбута. Ону көмөлөһүннэрэн ол көмөтүнэн дьэ ол хаччыны тэрилтэлэргэ аһаран, тэрилтэлэри кытта аахсан ин олоруох курдук этибит. Уонна дьоммутугар ол бу дьэ ол ол тугунан туох бэри туох бэкээрнэ арыйан, ибинньэ пиэрмэтэ тэрийэн, иҥин дьэ айыннаран дьэ атах аны иистэнэр сыах арыйан диэн үлэлээн ол дьон боҕону үлэтэн икки ыл бэккэ олорбуппут. Ону олорон дьэ оннук дальше барыах курдугут ону үөһэттэн аны министиэристибэттэн дьахайаан да ыһыҥ диэн дирбий да дирбий. Эһэ ыыталаан иһиҥ бу тоҕо тутан олороҕутуй ким баҕалааҕы ыыталаан иһиҥ диэн. Биһи тугу да көмөлөспөппүт эйээ буолла диэн. Ону хайыахын это барар баалар дьон баран бүтэн ол туохтар хаалан хааланнар дьону муҥнаан таҥнаан иччэһэй тирбэҕэ быстыбатынан дьоннорбутун обордууктанна хааччыйан оҕолорун үөрэттэрэн туох баар үлэни-хамнаһы үлэлэтэ сатаан таҥыннаран бүгүн олорбоппут ээ аатырар тустуук Былытыаны бары билэргит буолуо. Ол аҕата Дьөгүөр диэн сүөһүлээтэ баарта ийэлэрин Ол уолаттар ити быычыка уолаттар дьэ тустуук буолабыт диэннэр дьэ тустан бакачыгыраһаннар дьону тэрийэммит манна Уоллаахы Данил диэн онно дириэктирдээбит быспат оскуолаҕа. Онно уолаттар ылаҥҥын үөрэт диэн дьэ биһиги таҥас сап булан таҥыннаран истипиэндьийэ төлөөн Ээ, истипиэндьийэлээх өссө киһи күлэрэ. Ону киллэрэн дьэ үөрэттэрдим бастакы ылыгар. Киирэн үөрэннилэр. Үөрэнэн бэркэ үөрэнэн ити киһи буолан билигин аты республиканы аатырдыа дьэ үлэ буолар. Атыда дьалы. Эн тусту кымыкымматта. Это улахан туга диэн бу Данил этэ кэлэ. Тыбылы эн тэрийэн эн стипендиялаан иҥиннээн Бастакы тэрээһин Улахан өйөбүл. Предприятие тэрийэн ыыттаҕа Анна предприятие. Бэйэтин эһиилэ бэйэтин эһиилэ олорон. Бэй. Инньэ гынан ол туохтаат. Онаан эрэ була. Итиитик үлэ-хамнас барар. Улатан онаан ирани? Нааныыр дэҥҥэ. Аны бэкээннэ битиэр бэйэбит килиэптээхпит инньэ гынан нэһилиэнньэни килиэбинэн аһатан. Ити баар өссө. Онтон туох баар эппитин арыыбытын бэйэбит астаан манна эмиэ атыылаабыта буолан, туохтаабыта буолан, бастакы маҕаһыыныгын тэринэн иһин хайа. Хайа да, олохтоох. Аа, ону маҕаһыыммыт муҥнаах биэнэ биэнэ курдук. Били дьоммут хамнастара суох буоллаа дии. Тугу эмит дьэ ол били туох урук нөҥүө хаччы булбуккунан тэрилтэни баран кэпсэтэҥҥин аҕалбыккынан ол маҕаһыыҥҥа аҕалан туттара. Ону дьонуҥ дьэ ол хайыахтарай чэ биһиэхэ хамнас суотугар диэн уруттараннар. Ото бэрт эмиэ. Эстэн эстэн онно күтэн иһэ хаалбыт. Маҕаһыыҥы. Маҕаһыыным. Тэһин дьоҥҥо туһалаатаҕа дии. Туһалаабыта була. Аҕыйах бириэмэҕэ. Оннук үлэлээх хамсаан баран истэхпитинэ. Онно. Оннук баран дьэ ырааттыбыт. Оттон кыччаан кыттан дьоннор биэнсийэҕэ таххыылар буолла. Ону бастакы токуйум диэн дьабаччылаах иһин хайаан да пенсиялаахпын оҥоруохтаахпын диэммин. Онно. Туох баар ордук хаччыбын барытын хамнаста элбэх пенсионер буолан ыыталардым. Били ыстаастарын аахтараары. Онно. Дьэ туох булунна даҕаны ол пенсионерга хайдары гынан төһө да кыратын иһин дьэ ыллааҕыларын хачаа төлүөххэ диэн. Оччолорго үс биээн тыаччыҥ буолааччыллааҕыта биир рабочий кэннэ. Оннук төлөөн, онтон аны ол обязательно страховкаҥ диэн ону ирдиилэрэ баһаан да нолуогуҥ диэн түөрт уонча бырыһыаныҥ үлэлээн муҥнаммытыҥ онно үгүччү аатырар. Онно. Дьэ ол үлэлээх хамнаан эн 25 сыл үлэлээтибит. Ол аҥардас предприятиеннан. Бу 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 хаайыы бу буола бу үрдүнэн өссө. Үлэлээн. Дьэ бу оройуоҥҥа киһи барыта хайа муҥунан дьон хордоон тутан олороҕун диэн. Дьаһаҥырааччы да баар, хайҕааччы да баар этэ. Билигин дьонноруҥ бары пенсияланнан. Онтон ол үс биэнчэ киһиттэн 18 сыллаах этибитээк ылгыыппын эдэр уолу пенсиялаатым. Ити баар. Пенсиялаан муһатта тыачча таһаардым. Инньэ гынан билигин олуттан таххан ыллар. Ити баар. Бэйэтэ кураанах эмиэ дьоно эргэтэ суох соҕотох ыдьаахтыыр. Хата бу пенсиянан билигин өрө тардыллан Онно оннук буолбакка. Киһи ахсаана эрийдэр. Отучча отучча тыһыынча Инньэ гынан ол Дьон туһугар дьөллөөбүккүн. Муортугар да буоллар дьоннор бары ыалларын бары пенсиянан оҕолоро бары үөрэхтээх дьон буолан аны дьиктитэ баар бу ол миэхэ үлэлээбит дьоннор оҕолоро үксүлэрэ үөрэхтээх дьон буолан рабочий оҕо мин көрбөппүн ээ түүрү үөрэхтэнэн бары куорат оройуон республика араас муннуктарыгар баран Онно. үлэлии хамсыы бу дьоннорун дьэ иитэ сылдьаллар. Онно. Ону бу оҕолор оро оҕолор этэллэр эбииги дьоммутугар наһаа кыра хаччыны хамна биэрэр этиҥ. Килиэп сыыһа кэнсиэрбэ ол бу биэрэр этиҥ диэн биирдэ эмэ хаарыйан ааһар оҕолор баараллар этэ. Оны эн була пенсияларыгар Ону өйдөөбөккө оннук сыыһа ааһар оҕолор бааллар этэ. Оттон дьэ билигин өйдүөх өйдөөн өйдөөн эрэр булуохтаахтар. Билигин өйдөөн эрэр булуохтаахтар ийэм дьоммун маннык үлэлээннэрин баччыга хамнас буола олороллор. Пенсиялаахтар диэн. Пенсиянан олороллор. Онон үөрэннэхтэр. Анаабыт буолуохтаахтар. Оннук. Көстүбэт. Этийдик. Оннук олорон үлэлээн хамсаан кэллим диэх. Оннук. Эти бу түһэр киллэ былаха боотулар миигин бу кэлиҥҥи дьоннор билбэттэр диэх. Бу хантан боотулар этэллэр этэ били быыбарга баар киһи хуох диэбиттэриниин балыкка турна барар диэбиппэр Боотулуулар бу дьаакулаттар маннык уоллаахтар эбит диэн соһуйаллар этэ. Оттук буоллахтарыгар дылы үтэрэ. Ото сүүрбэлээхпэр уже бараҕаллаам дии. Онтон эргиллэн кэлэр икки аҥаар үлэлээбитэ буолан бараммын уже манна кэлэ хааллаам. Манна кэлбитим түөртүөн таттахха буолла. Түөртүөн чал буолла. Вот, олох маннааҕы дьон буола. Үчүгэй баҕайытык бу доллар Ити Александр Прокопьевич ити тэһэргээн аастыҥ. Билигин ити Марин Зоя Петровна кэпсээбитин арыйкатык чоккайдыаҥ диэн билигин. Химир тон урукку туохтанан эн оһолгуларгытыгар иһин те эн тойон хоҕус курдук билигин хин олордооҥ диэх Төһө да ол официальный директор диэн буолбатаҥ иһин. Дьэ бу мээхиним дьон дьону тугунан кыратыахтанаар буоллахпына Бүтүн Данилович диэн туох да дьоһуннаах киһи үөскээн төрөөн эдэр сааһыгар бараахтаабыта, пенсияҕа таххан үөрүү-көтөр буолан баран пенсиятын сэбэххэ бараахтаабыта. Ээ үлэһит киһи диэн кини этэ. Бырах сарсыарда аҕыс аҥаарга чайдаан таххан гарааһыгар тиийэн баран, дьэ кини үлэлии барара диэн 11-гэ таххан барар гарааһыттан. Киэһэ түүн 12-гэ бииргэ кэлэр. Үлэлээн. Бу тугуннары аҕыс аҥааттан диэн эмээххинэ мөҥүттэр. Бу гарааска тугун ыһыктаҕын диэн. Дьэ Бүөтүр да тиийэн гарааһыгар тиийэн дьэ тыраахтырынан ити лүөччүктэр ити билигин көтөҕүнэх төһөмүлэттэн имэрийэллэр томоруйаллар дии көрдөххө телевизорга. Дьон имэрийэн дьэ ол туох баар арыытын ханан быычылаабытын көрөн дьон тэбэн маны охсон итини тардыалаан дьэ ол 11-дэки дьэ тэринэн дьэ ол гарааһыттан таххан. Дьэ ол көтөрдөөх хотутугар бардын инньэ муос тугар барды арыытыгар бардын. Эн биир дьэ 11 аҕаны таххан бара. Дьэ хайаан да тыраахтарын имэрийэн томоруйан көрөн истэн. Көрөн истэ арыылаан эҥин бар. Ол түмүгэр нохоо 25 сыл биир эт туом бэйэ дьарытта. Бу улахан капитальнай ремонт суох. Онно. Оны этэбин ол көтөрдөөх үтаххан бараммын дьэ хаҥа тыраахтыр баар. Хаҥа тыраахтыр ылан өлөр уйаар хаҥа тыраахтырга олорор дии олор диибин. Оны этэр уох типа пенсията харын биир ыл хаалла, икки ыл хаалла тыраахтырбын. Онно тиэтэн бараммын дьэ урайабын онон. Мантыкабына сылдьабын диэн буолбата. Ээ. Оннук Уҥнаам били таҥнарар курдук быраан кээр китиннах оннук туох курдук. курдук доҕорун курдук аныы. Доҕорун курдук анныыр. Ээ. Оннук Техника. туохтаан ол дьэ харыстаан онну дьэ дьибитэ диэн буотах. Ааскы бадараан, күһүҥҥү бадараан көтөрдөөх уолум бэйэҥ билэҕин. Билэн бар. Инньэ хабырҕатыгар да ууну кэстэрэн айаннаан дьону тааҕастаһыыта Оҕот. ол кини тыраахтын үрдүнэн. Ээ, оҕот. Онтон ол кэлин ити ола хайдан ити Баһылай ээ Ньукулай кэлэн ити Беларуһунан отун маһын тиэйэн көмөлөһүннэрэн оччолорго көтөрдөөххө 300-тэн тахса сүөһү турар. Ол ото маһа диэн иэдээннээх биир киһи үлэ буолла. Онон ити ким ол Ньукулай кэлин разгрузкалаан кэм киилии оҕус ынньалан сылдьар буолбута. Уонна то ийэбит ол Мария Проновна диэн биир үрдээх үлэһит чүөчэ эмиэ төрөөн бу хахаларга билиҥҥинэн этэллэринэн то далбар хотун буоллаҕа дии. Далбар хотун. Ээ дьэ ол курдук эмиэ аан дойду дьонун аһатан-сиэтэн көрөн-истэн дьэ күүһэппитин курдук дьону дьону эргэтэ хоннорон үрэтэн аарбыт эмээххин. Төһө даҕаны хойуон ыла истэр, отон тукатын даҕаны анаан буолуо. Оннук дьоҥҥо аламаҕайынан иһин кимиэхэ да иһитэрбэтэ эмээххин. Итини этэн таарыйан ааһар буоллахха мин атын ийэбин анаан ахтан ааһыахха мин ийэм диэн дьаһаха дьахтарыгар эмиэ ити телевидение дылы дьэ туох да үрдээх өйдөөх аналлаах передовой чүөчэбит анаан аатахха. Онно. Дьэ бу биһиэхэ хадьана бу эдэрдэргэ туһайан этэбин хадьана дьэ биһиги дьикти идэлээх дьоннор эппит ити мин дэнинээҕи дьон ааһарын олорон ааспыт дьону өйдөөн дьүүллээн көрдөххө биһиги бу төрөппүттэрбитин особенно бу ийэни улаханнык ачаахтаппакка көрбөххө ытыктаабакка үрдүнэн бу миһийэбит этэ диэн чөчүгэй диэнинэн ыдьаҕалар эппит. Ону бу киһи сааһыран баран өйдөннөҕүнэ бу ийэбин манык ыналаабакка хаалбыппын диэн киһи хомһан эрэ наһаа элбэх эбит. Ону итин инники ыччаттарга этиэххэ эһиги бу ийэлэргит тыыннаах эрдэхтэрэ олох көрүҥ истиҥ, өйөөҥ, үөһэ тута сылдьыҥ диэхпин баҕарабын. Дьэ биһиги ийэбит оннук киһи этэ, туох баар 80 төрөтөн аны үлэлээн остуораһынан инньэ аанньа булуо ол улахан кыыһа ол олорор оҕо боотулуга кэлэн үлэлиир үлэлээн ол туохтуур ити хонтуораҕа холобура бэйэтэ мас кэрдинэ киллэрэн оһоҕоттон хонтуораны көрөн олорбут Эпчи бириэмэ кылгыанан ытытыйдык тугу элбэҕи кэпсиэххэ баар этэ даҕаны ону тохтуохха уонна да бүтэһик тыл ээ бүтэһик буолуо да бу дьоммор дьэбэ биһини көрө киһиэхэ то мин бу кэпсээммиттэн биир эмэ киһи көрөн аймахтарын дьонун кэлэрин көрбүтү ээ анаан аастылар диэн баар өйдөөх хаалыахтара диэммин ити билиһиннэрэ атаатым мин билэн көрөн ааспыт кырдьаҕас дьоннорбун Оннук ээ. Оннук. Ити үлэһит хамнас дьонно боотулун боотулугун олорбуттара диэн. Ээ. Ону боотулун дьонугар этиэм этэ, дьэ боотулугуту харыстаан көрүҥ-истиҥ. Туох баар тэрээһиннэргэ үчүгэйдик кыттан, үлэлээн-хамсаан дьоллоохтук олоруҥ диэн дьэ баҕанаабын этэбин. Ээ. Дьэ итинник. Зоя Петровна эмиэ дьоҥҥор сэргэҕэ. Мин эмиэ тиийдик. Кэнэҕэс кэлэр ыччаттарга Кэнэҕэс ыччаттар дьонноргутун убаастааҥ, бэккэ үлэлээн-хамсааҥ, эдэр эрдэххитинэ. Уонна вот ити мин боотуларга баҕанаам диэн ити театрдарын ити биһиэ тиийбит таах төрүттээбит туохтарын эбии салгыы үлэлэтэн дьону культураҕа угуйан үчүгэй оттон культурнай үчүгэй олохтоох бары үчүгэй үлэһит дьон доруобай буоллуннар диибин чаатаан Буонна Батулларга этиэм этэ ити оскуола киирэнинэн сибээстээн ити оскуола атын иҥэриигэ мээнэхпэр ити эһиги бары өйдөөн чөллөөн туран Боотулууну Боотулуу гыммыт киһини Ньукулай Афанасьевич Золотоев аатын биэрэр оруннаах буолуо диэн бүгүн дьону өйдөөн үөрэтэн бары өйөөҥҥүт ити. ааты иҥэрэр туһугар үлэлиэххэ баар этэ диэн этэбин. Дьэ онон кытаатан ити баар-уох киһитин үйэтин уһатар кэлэр көлүөнэ хаалларар курдук оскуолаҕа кини аатын биэрэр иҥэрэр дьоһуннаах дьыала буолуо этэ диэн Вот. Дьэ, Зоя Петровна уонна Александр Прокопьевич бу олох үрдээх киэҥ ис хоһоонноох оттон бу ити бааны этэн аһарбытын курдук бэйэҕит олоххутун сэгэтэн, арыйан уонна бу историяны, бу история диэн ааттыыбыт биһиги бу маннык эһиги кэпсээҥҥититтэн тиһиллэн элбэх киһи кэпсиир. Бу биһи биэриибитигэр элбэх киһи истэр. Онон бу тиһиллэн бу биһи нэһилиэкпит, тапталлаах Боотулуубут историята арыллан тахсар диэн санааттан уонна бу дьонноох дьоммутун биһиги устан үйэтитэр санааттан эмиэ да Киргиэлэй Николаевич Саввинов курдук ити Боотулуу диэн кинигэлэри Ити элбэх үлэ бөҕөнү көрсөн суруйарыгар эмиэ биһиги кынат чомой буоламмыт бу устабыт ону тэһиги өйдөөҥҥүт, кэрэхсээҥҥит, өйөөҥҥүт, бурдук үрдээх серьезнайдык сыһыаннаһаҥҥыт, бурдук кэпсээбиккитигэр биһиги устар бэлэҕэтиттэн олох истиҥ иһирэх махталбытын тиэрдэбит. Итиэннэ дьөссө төгүл эһиэхэ доруобуйаны, доруобуйаны уонна өссө төгүл доруобуйаны баҕарабыт.